Y cic ffrain yn erbyn y dwyniad. Mae'n wastad yn agos pan ni'n chwarae yn gilydd. A mae boes Pen-y-bont yn gwynnu. Pen-y-bont sydd wedi gwneud sydd. Ni'n anelu am y 6 uchaf tamor yma. A'r bachwr am groesi unwaith yn rhagor am fuddigoliaeth i Aberafan. Y dewyniad sy'n dathlu. Pen-y-bont yn erbyn Aberafon. Yn fyw ar S4C. Helo a chroeso i Nghae'r Bragdy Dunraven am y diweddara yn Super Rygbi Cymru. Wythnos diwethaf oedd gêm Caerdydd a Caerfyrddin lawr i'r funud olaf. A mae heno yn addo'r un cyffro. Mae Aberafan yn cyrraedd yma yn gobeithio sicrhau 2 fuddigoliaeth yn olynol wrth iddyn nhw herio Pen-y-bont yn rownd 3. Reit. Amser ni edrych ar y tabl, felly Nghae'r yn hapus ar ben y brig gyda'r uchafswm o bwyntiau. Mae Caerfyrddin wedi gwthio lan i bedwerydd yn y tabl ar ôl ennill i ffwrdd yn erbyn Caerdydd. RGC yn eistedd yn bumed ar ôl curo Pontypool. Colled gynta adre pwla am dros flwyddyn. Mae hwnna'n huge i rygbi gogledd Cymru. Ac ar y gwaelod, pencampwyr, Fy-nhimi, Casnewydd ac Abertawe. Yr unig 2 dîm sydd heb ennill gêm hyd yma, ond mae yna ddigon o'r dymor i fynd, boys. Ac yn ymuno da fi, mae 2 legend wrth gwrs cyn fach o'r Llanymddyfri Ricky Guest a cyn gapten Cymru Swan Lillycrap. Reit te, Swan, o'n i ddechrau da ti. Ti bod yn brysur iawn yn ddiweddar yn Cwpan y Byd, ond pa mor neis yw i fod nôl gyda'r dream team yn y SRC? Wel, so wedi cael cwmni fel un yn Cwpan y Byd, ond oedd e'n wych, ti'n gweithio y Cwpan y Byd enfawr ni wedi cael ac y fans o rygbi sydd wedi bod yn Chwaraeon. Fi'n balch iawn i fod yn canol chito heno. Ie, ateb gwych, diolch yn fawr, Swan. Oed un cwestiwn i ti, Ricky, ti yma am y ailwaith y tymor yma gyda ni. Pa mor, wyt ti'n edrych ymlaen i'r gêm yma, y ddarbu'r gwelch, wrth gwrs? Odw, fi'n edrych ymlaen yn fawr iawn. Mae 2 tîm prowd iawn heno, Aberafon a Pen-y-bont. A byddai'r 2 tîm yn mynd i dod i corff nhw ar y llinell trwy nos, a ni'n siŵr o gweld gêm gret. Wrth gwrs, a Swan, wrth gwrs, Pen-y-bont, nath nhw colli yma wythnos diwetha yn erbyn Nghae'r. Pa mor bwysig yw i nhw heno yma i trio atgyweirio'r camgymeriadau yna? Bydd yn pwysig iawn i nhw, fel dwedais ti, Lloyd, amser anodd iawn yn erbyn Nghae'r wythnos diwetha, falle diffyg disgybliaeth gan Pen-y-bont yn wedi yn y hanner cyntaf, ond dath nhw'n ôl sgori 2 cais yn yr ail hanner, a fi'n credu bydd nhw'n rhoi y momentum gath nhw yn yr ail hanner mewn i'r gêm heddi. Wrth gwrs, a Ricky ar y llaw arall, wrth gwrs mae Aberafan newydd curo pencampwyr y S4C Casnewydd am y tro cyntaf mewn 5 mlynedd. Faint o hyder bydd y dymuniad yn cymryd o hwnna? Hwna'n enfawr, na dwi. A gobeithio bod nhw'n neud y tro heno yn cael y hyder unwaith eto, a neud yn siŵr mae'r perfformiad o'r un safon os diwetha. A fi'n credu bod lot fawr o hyder gyda boes ifanc ar ôl meiddi, fel di gweud Casnewydd os diwetha, a gobeithio gweld heno eto. Reit te, nôl i'r tîm cartre te. Gadewch ni edrych ar sut mae'r tîm yn edrych heno yma. Reit, mae Pen-y-bont wedi mynd am maint yn y reng ôl. Mae Dylan Burrows yn yr ail reng yn ymuno ar 2 wythwr, Thomas Jevons a Benji Williams yng nghefn y pac heno. Ar yr asgell, mae chwaraewyr Academi'r Gwelch Ben Evans yn dod mewn am ei ail ymddangosiad i'r clwb. Bydd yn ceisio gwneud ei farc yn erbyn Aberafon. A yn ei gêm gyntaf, gyda'i chyfyrddiad gyntaf, nath esgorio cais 100 medr, mae fe'n chwaraewr o fri. A reit, gyda Pen-y-bont, mae pawb yn gwybod Ryan Wilkins, ond mae frawdau Lloyd Wilkins yn dechrau fel cefnwr ar ôl iddo symud o fedwas dros haf. Reit, mae Rhys da bach o gwmni nawr. Gadewch ni weld pwy sydd da fe. Wel, y prif hyfforddwr da fi, Scott Baldwin. Scott, round 3 of Super Rygbi Cymru, 1-1, lost 1. But you're looking for an improved performance tonight? Yeah, the main thing is our discipline. We lost that game last week against a brilliant team in terms of their execution in the A zone. We come out after half time in the game 10-3, and then we give away 9 unforced penalties and conceded 3 more tries against a brilliant mauling team, and that was the game really. So we've just spoken about that's the biggest thing we need to cut out, is those avoidable penalties. I looked at your team. When I think of Bridgend, I can, you look at Howley, Chris Williams, O'Driscoll, Llywelyn.
Wilkins, where are they? They're not there. Is this a chance for youngsters? Well, I was hoping Alfie was going to play, but he's decided to go and watch his brother play for Gloucester before he goes travelling for 6 months, which he sprung on me on Saturday. But no, look, it's a great opportunity for the youngsters. We've got some really exciting young players coming through. Fraser Jones has done brilliantly in his first couple of games, and now we've got young Ben Evans, his first touch in the SRC last year before getting injured was an 80-metre try, so I've told him, go one better today, please. So, yeah, look, I see it as an opportunity. We've got an exciting squad that want to play rugby, so hopefully we see that tonight. One of the squad tonight made his debut for the Wizards last round. Alfie Thomas, he's back with you. Any inside information? Well, no, Alfie, we actually had a conversation with Jason last week that he could play for Aberafan against us this week, because I was expecting Alfie Llewellyn to be here. But when he let me know the information last week that he's going travelling, and then we had a couple of injuries on the weekend, so fortunately for us, we've got Alfie to come back to us. With some line-out calls for the Wizards. Yeah. Lovely. Scott, diolch, I'm going to find Ben. Rwy'n ofalus bod fi ddim yn chargio'r cynnig yma lawr am y pus. Ben, fi'n mynd i gael un gair da ti'n sydyn. Maswr i ti fel arfer, ond ti yn y canol heno, o dwi'n meddwl bod Pen-y-bont yn mynd i daflu'r bel o gwmpas? I bod yn onest, i'n trio taflu'r bel o gwmpas lot anyway. Dwi wedi chwarae yma canol o'r cwpl o weithiau, ond tro gyntaf fi'n dechrau fe, so na, mae'n noson hyfryd, so yeah, bydd ni'n gweld. Ben, pob lwc, edrych mlaen i on. Diolch yn fawr. Reit te, ni newydd clywed gan y dyn ei hun Ben Bynel. Ricky, mae fe fel arfer yn chwarae fel 10, ond mae yn y canol y cae gyda gat am y tro cyntaf. Be ti'n meddwl yw'r gwahaniaeth steil rhwng y dau chwaraewr? O, maen nhw ddoi yn hollol wahanol yn nhw. Mae Ben, mae'n gallu dadlwytho'r bel yn dda, dosbarthu'r bel yn dda, a hefyd mae'n gallu bod yn opsiwn cico os maen nhw moyn waro'r ddoi ochr o'r pist. Ond hefyd, Joe Gatt wedyn, mae fe'n gryf fel redwr. Mae'r ddoi na yn hollol wahanol, yn rhoi 2 dimensiwn hollol wahanol i Pen-y-bont. A byddai'n gred i weld siw mae'r ddoi yn mynd, achos sa'n credu bod nhw wedi wario gyda'i gilydd o blaen. Ie, gwych, a siw mae rhaid i ni sôn am Macaulay Rowley. Mae fe'n gwibio'r ofri ar y asgell. Beth ti'n meddwl amdano fe? Mae'n electric. Ie, mae'n electric. Mae'n dangerous iawn. Ti'n gwybod, a sut mae'n gallu fynd drosto ar ceisio. Ni'n gweld e fan hyn gyda bil arbennig o da. Ond ti'n gwybod, sut mae'n gallu meiddi am diffynwyr yn y cefn yn anhygoel. Sut mae'n defnyddio ei traed i gorffen y bant ceisiau yn wych. Ond hefyd, ti'n gwybod, am ddiffyn. Ni'n gweld yn dod uchel yn llinell am ddiffyn fan hyn. Ac yn cael yr intercept i fynd trwy dda a sgwr i gais. Mae'r gyda'r gas i gorffen hefyd. So, bydd e'n peryglus iawn i Pen-y-bont heno. Reit te, Ricky, sôn am y pac Pen-y-bont nawr. Maen nhw'n dewis pac mawr wrth gwrs, a mae 6 allan o 8 o nhw yn newydd i'r tîm. Pa mor bwysig yw y partneriaeth yna yn dechrau'r tymor? Mae lot o bobl yn meddwl, felly bydd yr fysrwydd na, ond sa'n credu bydd e. Fi'n credu mae'n siawns i nhw gyd cael cyfle i cadw'r Cris. Mae hwnna'n gret, na dyw e. Yeah. A byddai'n gret i gweld sydd maen nhw'n mynd fel partneriaethau fel ti'n gweud, a hefyd fel pac weddol newydd at ei gilydd. Ie, gwych. A Swen i ti, frwydr anhygoel heno rhwng Benji Williams a Ashton Evans, 8wyr. Be ti'n gweld yn digwydd fyna? Ie, bydd yn batl arbennig allan ar y ca heno rhwng y 2 8wyr. Benji Williams wedi bod yn astudio yn prifysgol Met Caerdydd a chwarae i Caerdydd blwyddyn diwethaf. Ond mae yn Pen-y-bont heno, ac sut mae chwarae, mae'n mynd trwy lot o gwaith rownd y ca, ac bydde yn dangerous efo, ond hefyd bydd Ashton Evans yn rhoi rhywbeth tebyg i Aberafan. Ie, mae lot o profio gyda Ashton, a byddai'n gret i rhywun fel Benji ware erbyn Ashton, a na bydd yw dibain y cyngred yma, yw wneud siŵr mae'r profiad a hefyd, y boes ifanc yn disgwyl wrthyn nhw wrth ware erbyn a gyda nhw. Ie, gwych, digon am Pen-y-bont nawr. Gadewch ni weld penderfyniad Jason Hyatt ar ei garfan heno ma. Reit, mae Corey Lewis Jenkins yn dychwelyd i'r tîm am y tro cyntaf y tymor hwn, a rwyddodd King Captain y gweilch dan ddeunaw gytundeb parhaol ar y clwb dros yr had. A mae rhaid i ni wrth gwrs sôn am Saul Hurley. Mae'r bachwr yn dod mewn heddiw ar ôl sgorio 2 gais yn y rownd diwethaf yn erbyn y pencampwyr. Bydd yn gobeithio ychwanegu at ei gyfanswm heno. Chwaraeodd Rhys Thomas i'r gwelch y tymor diwethaf, ac mae wedi trwy'r bêl drosodd 8 waith mewn 2 gêm y tymor yma i Aberafan. Reit, mae Rhys yn brysur iawn heno. Mae hyfforddwyr Aberafan, Jason Hyatt, yn ymuno ag e. Ie, gyda'r prif hyfforddwr i fi. Jason, glorious night for rugby. It's a derby in the Ospreys region. It's game 1 of 2 because you face them again next weekend. Should be a great game tonight.
Hopefully, yeah. I think with every time we seem to turn on the telly at the moment, it's negativity. So I think hopefully both sides can put on a good show tonight. The conditions are perfect. The pitch is in excellent condition. So let's hope now that that'll inspire the players and we can see a cracking game of rugby. Momentum's a big word in rugby. You got a little bit of it. You beat the champions Newport at home. You're on the road. You want to keep the ball rolling. Yeah, it was the way we beat Newport which was most pleasing. I thought we outmuscled them up front, and our physicality throughout the game was excellent. We talked about energy levels going into the game, and fair play, the players responded superbly well after what was a disappointing game the week before. But we learned some valuable lessons that week, which is very important, and yeah, players were outstanding against Newport. You're a young squad, average age of 22, and a lot of talent on show tonight. Yeah, that's we've really bought into, as a club, we've bought into the SRC values. I feel we're looking to develop players, forge out our identity. Was very important to us in Aberafan. We've built an identity, steel town, hard-working community, so that's really important. But we've got people like Sol Hurley and Scott Neville who are fresh out of Wales under 20s, and some younger players then coming through. Owen Erasmus, who's on the bench. Showing, allowing those players to play at this level and show what they can do is, for me, is the fabric of the SRC, and it's really important to us. Well, great answer. Hope you have a great game tonight. Diolch, Jason. Diolch, thank you. Ateb gwych gan Jason Hyatt fan sôn am y chwaraewyr ifanc a profiadau maen nhw'n cael yn y gyngrair yma. Mae hwnna'n arwain yn perffaith i'r gŵr yma, Dylan James. Mae'n dechrau ar y mainc, Ricky, ond pa mor bwysig yw i'r carfan yma ac i perfformio ar y lefel yma? Odi, mae'n cyfle gwych, nid yw e. Crwt yn ifanc. Mae Dylan James yn mab i Paul James a cyn prop i Gymru. So, os mae unrhyw beth fel i dad, fi'n siŵr byddai chwaraewr i cadw llygad arno. A fi'n rili edrych mlaen a gobeithio gweld ar y ca yn digon cynnar rhwng yn y gêm iddi. Ie, gwych a siwa. Mae rhaid i ni sôn am maswr Aberafan. Keelan Cullen, oedd e'n hunllef i Gasnewydd wythnos diwetha, yn sgorio 18 allan o 28 o bwyntiau i Aberafan. Pa mor bwysig yw e fe perfformio heno yma? Bwysig iawn. Mae'r amrywiaeth yn y cicio fe yn y gêm fe. Yn anhygoel i gweld fe fan'na rhoi grybyr trwyddo, a wedyn bom lan yn yr awyr. So mae'n gallu rhoi Aberafan yn llefydd, mae pwysau yn gallu rhoi ar diffyg, ond hefyd mae'n kick-off y tŷ yn dda iawn hefyd. So fel dwedais ti, 18 pwynt wythnos diwetha fi Aberafan, bydd yn bwysig iawn heno. Ie, a fel wedodd Jason, ni'n newid sôn am 2 chwaraewr ifanc sy'n syddenu yn y gyngrair yma. Pa mor bwysig yn dyfandi Ricky yn gyntaf yw'r SRC ddatblygu talent ifanc? Wel, na beth yw diben y gyngrair yna, dde fe. Ni'n gweld chwaraewyr ifanc ac y cyfle i ware gyda pobl lot yn hun sydd i ware ar y lefel uwch. Yn bob tîm, na gynni. Ni chi roi esiample o cael yn ddyfru, ni chi wneud efo Pen-y-bont, pobl fel Mark Thomas wedi bod yn bwyty ys blynydde, a mae fe mynd i ware erbyn rhywun fel Dylan James heno, a bydd hwnna'n profiad gwych. Reit cyn i'r chwaraewyr dod mas, Swan, pen ar y bloc, pwy sy'n mynd i ennill i heddiw yma? Fi'n mynd i fynd am Aberafan heno ar ôl nhw meiddi Casnewydd wythnos diwetha. Fi'n credu bydd nhw'n hyderus yn mynd mewn i heno. Ie, yn sicr. Ricky, beth amdano ti fwy? Pen-y-bont i fi, maen nhw wedi bod yn siomedig gyda'i hunain am y 2 gêm diwetha, so look out yno. Reit diolch i chi'ch dau. Reit draw i'r tîmau sylwebu nawr. Mae Rhys ap William a Ricky Guest yn y Gymraeg, and Swan is joining Phil Steele for your English language option. Pen-y-bont yn chwarae adre am y trydydd tro yn y tymor yma. Bydd nhw am ddechrau lot yn well nag yn rown 2 yn erbyn Nghae'r. Mae hi yn noson hyfryd ar gair Bragdy Dunraven. Y dywyniad mas ar i'r cae sy'n edrych yn berffaith. Wrth gwrs bydd y bencampwriaeth rygbi unedig yma, cartref y gweilch fydd Caer Bragdy y tymor yma. Joe Gage yn arwain Aberafan heno. Bach yn gefnogaeth hefyd. A dyma Pen-y-bont yn dod mas ar i'r cae. Captain nhw heno, Mark Thomas. 6 newid i'r tîm na golli yn erbyn y dynion dir, y 2 yn y pac i Ben-y-bont. Waddle yn dechrau am y tro cyntaf, fe hefyd Dylan Burrows yn y reng ôl. 4 newid tu ôl yn y pac hefyd.
Sawl enw dylanwadol ar goll, ond Ben Banel yn gwisgo 12. Nash a Lloyd Wilkins hefyd yn dechrau gêm Super Rygbi Cymru am y tro cyntaf y tymor yma. Ben Evans ar yr asgell yn Academi y Gweilch a gyd sy'n gallu neud pethau special iawn. Yr ymwelwyr Aberafan am greu momentum ar ôl curo'r pencampwyr presennol Casnewydd adre yn rown 2. Tîm ifanc Jason Hyatt yn gweld 2 newydd yn unig i'r 15. Cyn gapten y Gweilch dam ddeunaw Corey Lewis Jenkins ar yr asgell dde, a'r gŵr o Sydney, Charlie Herdman, ar y flaen asgell agored. Fe'n un o nifer sy'n gysylltiedig â Brifysgol Abertawe. Yn dyfarnwr ni heno, Ben Connor, un o'r talentau ifanc yn y byd dyfarnu yng Nghymru. Dyma ni de, nos iau o dan llif oleuadau, Derby yn rhanbarth y Gweilch i ddechrau rown 3 o Super Rygbi Cymru. Dechrau'r gêm yn dda yn allweddol. Aberafon sydd ar meddiant cynnar, mas yn Llydan. Reit mas yn Llydan i Corey Lewis Jenkins yn gwisgo 14, ond mae fe ar yr asgell chwyth. Ar y bêl, a reswm am hynny yw bod Pen-y-bont i cael ei dwylo ar y bêl na. Pwy yw'r un ola i godi, fi'n meddwl, taw prop plentyn Nathan Evans yw e. Yeah, there's a mark, right? Kick-gosb gyntaf y noson i'r tîm cartre. Does dim awel yn yr awyr heno. Dyna Nathan Evans, di gweld e'n dod trwy'r system gyda Coleg Caerdydd ar fro, di bod yng Nghasnewydd, a dyna fe ar y bêl, amseru hwnna'n berffeth. A ni Ben, Evans, sgiliau pêl fasged gwych fyna, gan y prop pentyn. Y cyfle yn Rhys, lawr ochr dywyll. Ricky Guest wedi cyrraedd wrth yn ochr i Ben Evans. Un o'r Gweilch o Academi y Gweilch. Dyna Benji Williams, o'ch chi'n trafod lot amdano reng ôl Pen-y-bont bod nhw'n bwerus Ricky cyn y gêm. Ie, a na'r fath o ware, ni'n edrych i gweld wrth Benji. Mae'n dyn mowr na dwi, mae'n gwlffyn o foi, mae'n gallu cario'r bêl yn gadarn yn galed, a hefyd, mae'n weddol gyflym wrth ymyl y scrum Rhys. So, licen i gweld gyda i dwylo ar y pêl lot hyn, i gweld, pwy steil mae moyn ware de? Yn gallu defnyddio sawl stael. Beth am y gŵr yma, Saul Hurley, bachwr talentog di dod trwy system Caerdydd ar fro, Clwb St Peters yng Nghaerdydd. Dim un o'r rhanbarthau wedi pigo fel an, ond mae fe jyst yn neud yn dda iawn fan hyn yn Aberafan. Wel, ti'n gweud na, Rhys, ond wario fe'r Scarlets erbyn Quins Gyfyrddin a Llan yn Ddyfri. Ie, ond dwi ddim wedi cael ei arwyddo gan y Scarlets, ges i sgwrs fach dy fe cyn y gêm. Na, a sa'n credu bod e'n mynd i nawr gyda newyddion o Kirby Mael nôl yn y glad, a wedi bod yn ymarfer hefyd. Cadw Ben lawr gweithio'n galed, mae rhaid i Saul Hurley neud 2 gais iddo fe, bachwr Aberafan yn erbyn Casnewydd. Ti'n mynd o bwysau fyna, ar Lloyd Wilkins, i clirio'n dda. Scott Del Nevo, un arall yn dod trwy system. Coleg Caerdydd ar fro, meddwl bod wedi gweld gwagle. Lawr corn gwddog. Wilkins, dwi'n meddwl oedd hwnna'n clirio, ie. Cic gwych mae'n Rhys gan Lloyd Wilkins. Fel ti'n gweud, bach o pwysau yna fe ar cic cyn hynny. Wy'n credu cymerodd y pas beth oedd yn timlo fel oriau i cyrraedd e. Dim byd yn wath yna. Byddai ni ddim yn gwybod. Yn sicr, mae'r tîm oedd yn ifancach i'n teimlo Super Rygbi Cymru yma. Mae'r gêm yn cyflymu. Dyna beth yn ni moyn gweld. Cracker o gêm wythnos diwetha ar Barker arfer. Quins yn mynd â hi yn hwyr iawn. Drama, na beth ni moyn yn Super Rygbi Cymru. A gêm dda o rygbi. Williams eto'n cario. Bas na tu ôl, Jevons, ond oedd na fantes yn cael ei chwarae. Nes i sôn am nifer o chwaraewyr cyn y gêm i Scott Baldwin. O'n i'n gweud Jake Thomas, Alfie Llywelyn, Zach O'Driscoll, Ed Howley, Chris Williams, Yardley, Ryan Wilkins.
le maen nhw gyd. Fel maen nhw'n gallu bod yn gystadleuol yn colli saith fel yna. Mae hwnna'n dangos y dyfnder maen nhw wedi creu yn Pen-y-bont. Eriod mae Pen-y-bont wedi cael 15 dyn da ar y ca, ond wedyn un neu ddoi anaf, a wedyn o'n nhw'n dechrau stryglan. So, wrth cael garfan lot fwy o seis, un peth mae'n ei pawb i fod ar ei bysedd trad, a hefyd, beth mae'n gallu wneud wedyn, yw'r rotator sgod, i'n siŵr bod pawb yn ffres at ei gorau bob wsnoth. Pawb yn moyn perfformio. Wedi hyn o flan y camerau. Byd yn well na wario dan y llif o leiadau. Nathan Evans yn ei job da'r sgrym yna. Jordan Walters yn stryglan bach. Law mas. Cic-os beth yna. Gwerth trial rhywbeth. A dyna'r mantes o gael Ben Bennell yn y canol. Symudiad bach wedi baratoi. Fraser Jones oedd ar basath i'r llawr. Ond mae fe wastod yn help pan mae rhywun dy ti'n ganol can gallu trin a trafod pel fel Bennell. Bydd yn dda i gweld Fraser Jones a Ben Bennell yn ware. Wrth ochr i gilydd, doi maswr talentog dros Ben a doi maswr sy'n hoffi ware gyda'r pel a redeg. Fraser wedi cael cyfle gyda Pen-y-bont, dim wedi cael lot o cyfle gyda Caerdydd blwyddyn diwetha. Boi o Arbeth yn reiddiol byw na nawr, nôl gytre gyda mam a dad. Gret i gweld ar y safle yma. Dyna fe fyna, y maswr Fraser Jones. Fe ar gic mewn i'r cornel. Mae'r pwynt sylwebu yn Ben-y-bont yn eitha tuff i weld beth sy'n digwydd, ond symudiad ar y blaen wedi baratoi, a Thomas Jevons yn croesi yn gynnar iawn. Ben-y-bont yn meddwl tu fas y bocs dyma bach. Symudiad bach ffres, a hwnna'n gweithio yn dod â cais cyntaf yn osod i Ben-y-bont. Ond mae yna'n i chi gweld chwarae wedi cael ei ymarfer ar y ca ymarfer. Thomas Jevons a'r tafliad ar yr arian. Aifon deg yn cyfre yn cymeryd y cyfle. Hwna'n rwydd i ti weid, Ricky. Dyna beth sy'n rhaid wneud i fe, Ricky. Ti'n modd jyst meddwl am beth mae Ricky wneud notes nawr i'r arbeth gael wso hon di sadwn nesa. Wsnodd ar ôl ni, mae pawb wedi gweld wsnodd hyn. Cadw i lan i Lewis bydd Ricky Guest yn wneud. Yn anelu am y trosiad mae Fraser Jones. Ond unwaith eto, Rhys, mae hwnna'n dod o sgrym sydd wedi rhoi cic-cosp. Faint o marfer i chi wneud ar gyfer rhywbeth fel ar Ricky? Oedd rhywbeth yn dod ar ddiwedd sesiwn i hwn, neu chi'n cael syniad bach? Mae hwnna wedi dod, os ti'n edrych ar Aberafan yma, maen nhw'n dilyn popeth. So maen nhw'n dilyn yn neidwyr bob tro. So mae Scott Baldwin, mwy na thebyg, wedi analyso hwnna a gweld bod cyfle i nhw dilyn, a wedyn mae'n creu gwagle yn y lle arall. Wel, Aberafan wedi cael yr ail o ddechrau. Nath ar gic gynta'r gêm hefyd. Geraint James, y profiadol. Gŵr o Gorseinon. Fe wedi colli'r bêl. Cyfle i Ben-y-bont i glirio. Cric enfawr. 52. O na. Na, o'n i'n dilyn cysgod y bêl, yna just i fas, dwi'n meddwl. Ond unwaith eto, bydd Aberafan ddim yn apus hwnna. Gwallen canol ca, troi bêl drosto yn ôl 60 metr. Mae'n dorgalonis ar ôl neu gyd o gwaith caled off y cic. Ond os dwy'n y bêl, cliro fel hyn, Fraser Jones oedd ar gic, dwi'n meddwl. Perffaith. Just fel lain Aberafan. Ross Fox. Wedi chwarae i Ben-y-bont. Un o mynydd Cenffig. Clirio. Whitlock yn neud. Dim gormod o bellter, mae'n gweithio mas. Sol Hurley yn siarp ar y llawr. Cicio hon yn mynd i fod. Cullen yn isel. Yna'n gic dda yn dod o hyd i'r gwagle. Ond sneb yn cwrso i Aberafon. Digon o amser gan Lloyd Wilkins i glirio. Aberafon mynd i wario, Rhys. Maen nhw yn. Cullen ar gic. Gormod ar honna, dwi'n meddwl. Benji Williams yn gadael i fynd dros i ysgwddau. Yn tacluso. A'r cymorth just about yn cyrraedd mewn pryd. A mae'r law mas hefyd o'r dyfarnwr Ben Connor. Benji Williams yn lwcus fan'na.
eisiau fe dangos fwy o aeddfedrwydd hwnna, i wneud siŵr bod y pel ddim yn adlamu. Tom eisiau dala hwnna cyn i fe bwrw'r llawr. Achos mae risg enfawr na gysau. Ni gyd yn adnabod y risg wrth gadael pel rygbi i fawnsio. Tom, mae'n mynd unrhyw le. Siap wy. Neu os chi'n dod o'r gogledd, wy. Iawn, nhw'n siarad wahanol am yna nhw. Hwna di mynd yn rhy bell. Eto, mae sgiliau fel yna. Mae hwnna'n dangos hyder i fynd mor bell wrth y cic. Mae'n positif ar un law, ond mae'n risg hefyd. A yn ffodus, mae cyfle wedi cael ei gwastraffu nawr wrth fod yn rhy hyderus. Ie, maen nhw wedi ennill metre, cofio, Ricky ydyn nhw, ti'n modd, a maen nhw'n mynd i gael y bil nôl. Os yn gos camgymeriad yn digwydd. A geith Benji Williams gario. Na beth mae fe'n neud, na beth mae fe'n licio neud. Pwerus dros Ben, chwarae teg. Cic trwodd gan Nash mewn i'r cornel. Le o bosib. Bydde Pen-y-bont wedi bod. Eiddfer wrth Nash fyna. Trio cadw'r pwysau ymlaen trwy'r amser. Drwy'r pel tu ôl i Aberafan. Sy'n byd yn wath o'r blaenwr. Pigod y ben lan am y pel tu ôl i ti to. Sy'n byd yn wath yn meddyliol. So, i fod yn deg, oeddi mae'r pel di mynd nôl at Aberafon, a mae cyfle yna di ennill y pel nôl to. Yn safle gwych. Lot o symud yn lein Aberafon. Maen nhw wedi cael y meddiant. Hurley sydd ar bel ar gwt y sgarmes yma. Whitlock. Nôl yw faswr. Cic banana yw hwnna. Hwnna eto'n adlamu. Ond Rowley yw hwn. Yn gwybod pwy mor beryglus mae fe'n gallu bod. Araf y bel. Oeddi Aberafon di dwy'n i na. Benel. Fe'n penderfynu cicio, mae yna wedi adlamu. Del Nefo yn casglu yn erbyn Ben Evans. Wedyn yn cael ei lorio yn ddisymwth roed gan Harvey Nash. Bel dal yn fyw. Popeth mae Aberafon yn neud ar hyn o byd, Ricky, mynd o dan bwysau, dyn nhw. Odyn, mae hyder gyda Pen-y-bont a popeth maen nhw'n neud nhw. Yn amddiffyn maen nhw'n dod mlaen. Maen nhw'n cwrso'r pel lot fwy cloi na beth mae Aberafon yn ail trefnu. Mae'n gret i weld, ond mae eisiau Aberafon dechrau dyn o land yma bach fan hyn. Mae hon yn mynd i fod yn nos hir na dwi. Ti'n syni, ti'n fach, achos o'n i'n edrych ar y tîmau ar bapur, o'n i'n meddwl falle Aberafon bydde'r cryfa. A lot o amser i fynd wrth gwrs, ond war y teg i Ben-y-bont ar ôl wneud sawl newid, maen nhw'n setlo yn gynnar iawn. Ond fel wedes i gyda, mae hwnna'n galwad gwael yn y llinell fyna. Pham bydde ti'n galw pel canol fyna, a mae dyn mwyaf gyda Aberafon yn sefyll wrth ochr. Mae eisiau'r galw a fod lot o well. Ti'n gallu newid yr alwad? Mae rhaid ti gael, pwy sy'n un person yn galw'r lein, Ricky fel arfer. So ti'n edrych ar hwn, ti'n meddwl, mae rhaid ni newid. Os ti'n edrych hwnna, mae dyn mwyaf yn codi, dyn mwy na thebyg sydd ail mwyaf ar y ca i Aberafon. Ond mewn i llinell, mae mwy na un galwad, 99% o'r amser. So, gallu fe fod, mae wech galwad. Mae 5 out call fel mae Sison yn gweud. Just ti'n gweud change a ti'n gwybod le ti'n mynd i'n syth, neu un trigger gair bach arall? Mae pawb yn defnyddio pethau gwahanol, so mae rai yn galw cancel i fynd i un lle, sydd ddim wedi cael ei galw yn y safle yna, neu mae rai yn galw lliwiau, mae rai yn galw rifau, i just mynd i'r gwagle lle jwmpo nesaf drwy'n. Y diwedd y dydd, pwrpas llinell yw ennill y pel. Odi, mae ots ble ti'n galw ennill y bel, ond mae'r sgiliau... Y meddiant sy'n rili bwysig. Y meddiant sy'n ennill gêm enna ddyle. Os mae'r gwrthwynebwyr heb y pel, dyn nhw ddim gallu sgori rhys. Ricky yn trafod line-outs. Beth am ni drafod y scrum? Beth sy'n digwydd mynd hyn? A lot o symud ar y foment, Rhys. Jordan Walters, Saul Hurley, Geraint James ar y pen draw na. I Aberafan, wedyn Mark Thomas, y profiadol Mark Thomas, gapten ar Ben-y-bont. Tyler Olding, oedd yn dechrau rownd derfynol Super Rygbi Cymru i gas newydd. Yn llynedd a Nathan Evans i Ben-y-bont. Lot o wynebau newydd i Ben-y-bont, ond maen nhw yn asio yn dda iawn ar ôl bron i 14 munud. Mae doi brwydr da, doi ochr y sgrym. Mae doi bachwr weddol ambrofiadol yn y canol, ond Mark erbyn Geraint, a wedyn dydy Tyler erbyn Jordan, profiadol dros ben, pob un yn nhw. So bydde'n ddiddorol gweld, so mae'n mynd rili, achos mae gyd yn nhw chi sgrymio.
pip ar y sgrym eto. Oedd Ben Connor wedi mynd i'r ochr draw. Dwi'n gwybod os yna galwad o'r... Fi'n credu mae'r galwad na'n anghywir. Os i'n edrych ar Penelyn Jordan Walters fyna, mae pwysau yn dod arno fe. I swydd yw cadw'r prop Pentyn lan. Os i'n edrych ar ei Penelyn, mae'n tynnu fe lawr fyna. Doi yn cam sefyll, mynd ein sydyn, Scott Whitlock. Whitlock yn ochr gam i Benel yn ei lorio fe. Meddiant ar y dde. O, cic trwodd gan Joe Gage, y captain. Dal yn fyw, dal i chwarae. Mae sgwrs yn mynd i fod fan hyn. Oeddi Rhys Thomas wedi croesi. Hwnna'n mynd i fod yn ddiddorol. So everybody's onside. Yes. Just play it grounds the ball. I didn't see the control as looking there, but... And we got a ground in. Mae'r cais yn sefyll. Sim ots fel maen nhw'n dod. Oedd hwnna yn aniben tost, ond maen nhw gyd yn cyfri. Aberafan ar y blaen asgellwr, Rhys Thomas yn croesi am gais. Maen nhw'n reit nôl yn y gêm. Byddai'n diddorol gweld hwnna to. I gweld beth sydd wedi digwydd, achos oedd wedi digwydd mor cloi. Weles i ddim e. Wel, rhaid ni egluro, dos dim dyfarnwr teledu. Ricky Guest a fi sy'n edrych ar hon. Off y pen, dwi ddim di mynd mlaen o Aberafan. A wedyn le... Cam sefyll byddai'r cwestiwn o bosib. Cam sefyll i Frankie fyna rhif 30 byddai'r unig cwestiwn. Os mae e o flaen y ciciwr, dyle'r cais na ddim sefyll. Os mae e tu ôl, mae'r cais yn iawn. Y gic. Pa modd y gic. Dwi ddim... mae hwnna wedi mynd mlaen wrth saith arno i tro Rhys Thomas. Wel, na, dwi ddim... Mae hwnna... Ond nhw wedi penderfynu bod y bel ddim wedi mynd mlaen. Ond mae'n glid i gweld mae Rhys mae wedi mynd. Yn anffodus, dyna'r cais na ddim sefyll. Wel, mae'n mynd i sefyll. Dadle. Fel oedd rygbi slawer dydd. Dim dyfarnwr teledu. Y tîm dyfarnu yn neud y penderfyniad. Ambell waith maen nhw'n cael e'n iawn, ambell waith maen nhw'n cael e bach yn anghywir. Oedd hwnna'n agos. Mae'r cais yn sefyll. Cic gosb arall. Second go and off your feet. Ond dath y cais na, achos oedd cic gosb greiddiol, le oedd Harvey Nash yn cam sefyll, Scott Whitlock yn mynd ein sydyn. A wedyn o'r chwarae na. Dath y cyfle. Ond yn y man ni, mae'n Rhys, dyle'r cic gosb ddim wedi bod i Aberafon yna. Fi'n credu dyle wedi mynd erbyn Jordan Walters. A wedyn ni'n gweld y cam sefyll fyna. So, yn anffodus i Pen-y-bont, mae 2 gwall gan y dyfarnwr, a mae wedi costi nhw 5 pwynt, sorry. Inside the 15 too. A nôl lawr mae Aberafon unwaith eto, sgoriwr Thomas lan a lawr yn sydyn. Neb yn moyn cymryd y bel na. Mae'n wedi mynd mlaen dwywaith yn un gweud. Pen-y-bont a Benji Williams ar bel. Ddim mlaen dwywaith. Sgrym i Ben-y-bont fydd hi. Ond neb yn moyn y bel yn ganol ca. Fi'n ceri Ashton Evans oedd ar rhythr. A fi'n... Efe Frankie Jones oedd yn mynd i fwrw lain, ond felly penderfynu peidio. Twyd, ti'n gweld fel yn siap o lan, ond mwy na thebyg, un dyn yn fring yn y galwad na, i fod yn onest. Bydd Ashton i bod wrth hunan yn y ryc, yn cliro mas, a sa'n siŵr os oedd Frankie moyn y bil fyd. So, 2 peth mae'n Rhys. Ond bydd y sgrym yn enfawr nawr, i wneud siŵr, bydd rhywun fel Nathan Evans ddim yn rhy bles gyda'r kick-off diwetha. Felly, byddai'n diddorol gweld beth mae Pen-y-bont yn trefnu fan hyn, ond nhw'n mynd i cadw'r bil mewn a gwthio i cael y kick-off. Oedden nhw digon hapus i cael y pêl bant o Kevin y sgrym wrth trad Benji Williams. Bind. Set. Elbow up. And keep it there. Wedi bod siarad am Saul Hurley, ond mae fe wedi gadael. Anaf yn rwle yn ei gilydd. Mae Luke Davis ar y cae yn gwisgo 21. Luke Davis yn sgrymwr cryf dros Ben, Rhys. Bydd e'n diddorol gweld siw mae pethau'n siap o nawr. Mae Aberafon wedi dwy'n hwnna. Yn ysgarmes pig o poced Dylan Burrows. Whitlock. Troi Pen-y-bont hwnna. Eistedd lan i Wilkins. Trad fel i frawd. 2 waith. Cael un mas o drwbl fyna.
Cic gosb arall, Ross Fox. Gwaith gwych yn gryf dros y bel I Aberafan. Mae cyfle dyn nhw fan hyn, Ricky, fynd am y cornel. Os mae cyfle, dwi'n Ross Fox mae'n slabyn o fwy, mae'n tal dros ben I ddod I un yn y safle na I ennill y bel yn y safle'r jackal. Mae hwnna'n peth galed I wneud I unrhyw un, ond I dyn tal fel Ross, pob clod I fe am beth oedd yr un yma na, war y cig. Timing of the hit, okay? A i'r cornel maen nhw wedi mynd. A'r gwaith da. Sy'n rhaid cael dwy law ar y bel. Mae un llawn ddigon, Ricky. Dwi'n meddwl bod ti'n codi'r bel na o'r llawr, efe? Dwi'n meddwl bod ti'n positif. Na'r peth pwysig. Os ti'n jaclo bod ti'n positif o bod ti'n trial codi'r bel fel ti'n gweud. Ennill y gicos. Dal y bel yn y lein. Mae Ross Fox wedi wneud. Mae'r hyrddiad nawr yn dod. Luke Davies o bosib ar bel. O dan I gesel yn Bryn. Whitlock yn chwarae. Mas o'r drws cefn. Dynion sbar. O! Del Nebo! Just yn ymestyn ar yr eiliad dyngedfennol. Ac yn croesi o dan y pist. Yn cymryd yr ergyd. Ac yn dal I fynd siamlan. Ac yn croesi am ail gais I Aberafon. O'n i'n meddwl o'n i wedi hwthu mae'na reis oedd cyfle I pas fer mae'na straight lawr y can os ni'n gweld hwnna to. O'n I fwn deg I Scott yn efo gwych. Gorffeniad gwych. Dyna'r pas. Rhif 40 mae'na I Corey Lewis Jenkins. Bydd e lot yn rwyddach. Scott Del Nevo yn penderfynu ddim roi y bel falle fel oedd e fod I wneud. Ond dim lot o ots agos oedd e yn croesi am y cais a'r trosiad I Keelan Cullen hefyd. Yn dod â Aberafan lan I 12 o bwyntiau yn erbyn 7 Pen-y-bont. Neb yn moyn dal y bel o'r ail ddechrau. Mae Pen-y-bont wedi cael I dwylo nôl ar y bel. Hwna'n sgil hynod o galed I trial jwmpo lan y dal ar pel na phan mae fe'n trefeili yn yr air. Mae fe'n sgil anodd dros ben, lot fwy anodd na beth mae pawb yn meddwl. Pas fach o Benel. Fox ar dacl yn o fe. Nash, mas yn llydan. Ben Evans. Middi'r dyn cynta, danlwytho. Danlwytho'r hyfryd o Wilkins. Nash, just yn Bryn I Ben-y-bont, ond i'r bel na. Odi, le mae'r mewnwr i'r cwestiwn? Wel, ar waelod y pentwr. Ond mae'r bel dal yno. Dylan Burrows yn arafu pethau. A na ddynion mas ar y chwith. Ond dwi'n yn siŵr os eif y bel. Mas mor beth a hynny. Dim rhaid I ni. Agos mae'r cais yn dod ar olaf I godi yw Benji Williams. Wel, am games dyn ni fan hyn ar Nghae'r Bragdy. 4 cais ar ôl just dros 20 munud. A'r pedwerydd yn dod I Benji Williams. 8wr Pen-y-bont. Ni'n gyfartal eto, Ricky. A mae foment reis o'r un, ond I fod deg ni'n gweld mae'r ddoi tîm yn trial chwarae rygbi na nhw. Mae'n gret I gwylio. Dwylio gwych gan Wilkins fanna, ond tac o Frankie Jones yn enfawr I Aberafon fanna, ond unwaith eto, fel ni'n siarad am cwpl o weithiau, Benji Williams yn dangos I pŵer, a'i eithletrwydd fanna, jyst I troichi a fod yn dynamic dros ben I wneud siŵr bod e'n cyrraedd y llinell. Benji Williams oedd e, dan 19, dan 20, oedd e'n bob mae'n anaf gath e, fi'n credu. Fi'n cofio ystau arddwn oedd e, fi'n cofio gweld erthygl amdano fe. A oedd e'n nôl yn rygbi, oedd e'n mynd i'r Met. Dyle ma fe nawr, yn Ben-y-bont, wedi bod yn Gyrdydd hefyd. Yn gweithio I ffordd nôl lan I dop y gêm. Trosiad, cymryd I amser na, Fraser Jones, ond yn llwyddiannus y gŵr o Arberth. Diddorol gweld beth mae Aberafon yn ei fan hyn. Ar y foment, mae'n gêm agoriadol dros ben. Mae pawb yn twli'r bel yn bwyty. Sy'n gret, ond high risk, high reward na dde fe. Wel, os ydyn nhw'n cadw fy'n fel hyn, yn rhedeg mas o bapur, a beth dim llais da fi ar ôl yna. Beth ni moyn yn Super Rygbi Cymru. Nag e just Rygbi Cymru we. Super Rygbi Cymru yna, beth ni ar eich cyfer chi hyn o. Benel. Evans, middi'r dyn, yn danlwytho unwaith o. Benel. Dim ymlaen o'i ddwylo fe.
O'na wedi mynd mlaen. Oedd wedi colli gafel ar y bel yna. Anfwriadol o gic. Wilkins. Edrych i droi. Oedd wedi galw'r marc hwnna, dwi ddim yn meddwl. Felix Gilbert wedi. Ond nid y gic gore. Ond mae'n saff dros yr yslis. A fe pob blaenor ar y can ddiolchgar i Felix fyna. Llawer o rydeg, nôl ymlaen, a dim diwedd yn dod. Sy'n byd yn well na gweld yn wrth y cae cael anadl bach. Ben Evans yn fachgen ifanc. Fi wedi gweld e'n lliwiau'r gweilch oedd e'n ware lan mewn oedran. A fe yn dalent. Gret i weld e nôl yn lliwiau Pen-y-bont. A dyma nhw'n dod unwaith eto o bel fer. Gat trwyddo'r bwlch. Rowley. Cyflymdra, ni wedi sôn amdano cyn y gêm. Yn cael ei ddangos yn glir i bawb yna sy'n gwylio. Wel, ni wedi gweud bod ni wedi cael 4 cais, dyna'r 5ed, a un gwych i'r asgellwr o Ben-y-bont, Macaulay Rowley. Os ni'n edrych ar hwnna eto, i pob crwt yn ifanc yn gwylio'r gêm, yn disgwyl ar quality y pas o pob un, oedd Fraser Jones i Ben Bennell, a o'i Ben Bennell i Gat, disgwyl o flaen y chwaraewr, pawb yn rydych mlaen i'r pel, a wneud edrych mor rwydd, ond hwnna'n sgil anodd, a i fod yn deg i Pen-y-bont, gwych. A Macaulay Rowley ar cyflymdra i fynd o'r holl ffordd. Dyna'r bas a'r bwlch bach yna. A ni wedi gweld lot o hwnna un o'r y dadlwytho. Maen nhw'n cadw'r bel yn fyw, Rhys, na nhw, trwy'r passes fer trwy'r amser. Ond beth sy'n dda i gwylio, Rhys, yw mae rhywun yn y safle na trwy'r amser. Maen nhw'n gweithio mor caled heb y bel i wneud siŵr bod rhywun na i cael y bel wrthon nhw fel mae Sganmes yn dechrau. Wel, dechrau cwmpo'r ddiar, rili. Wel, ni'n sôn amdano hyn cyn y gêm. Mae'r chwaraewyr, mae'r tîmau i gyd yn prynu mewn i beth mae Super Rygbi Cymru yn rhoi i chi. Mae'r ieuenctid yn cael cyfle yn Super Rygbi Cymru. Mae'r gêm yn cyflymu, mae'r bel ar dir chwarae am lot fwy o amser. A dyna be ni moyn gweld, Ricky, fe. Wel, na beth yw diben i cael y boi sy'n yn barod i fynd i'r tîm yr ambartho. Sa'n siŵr o'r strategau o amser o'r bel yn chwarae, ond sa'n credu bod e ddim rhy bell wrth y gêm proffesiynol yn Cymru ar y foment. Fi'n gweld ambell i flaenwr yn tynnu anol o bob twll ar hyn o bryd. Back foot then, push please. Reit ar hanner ffordd ma Aberafan. Edrych fel kick fox. Ie, Scott Whitlock yn codi di. Un o'r Green Stars yn Aberafan. Mae chi broblem, os Scott Baldwin yn siarad am hyn, wrth ysdwetha yn erbyn Glenebo i disgyblaeth oedd y broblem. Ni wedi gweld un kick-off, Pen-y-bont yn mynd i'r cornel. Nawr ni'n gweld eto, Ricky. Ie, hwnna'n kick-off ddi eisiau. Os ni'n edrych nôl yna fe, fi'n credu taw Barnaby Waddell just yn newid i iongl o cerdded neu rydeg yn mynd o flaen chreuo'r Aberafon. Eb eisiau, o ddim risg fyna, o ddim byd dod o fe, oedd e'n siwd stad, oedd e mor anghyffredin, oedd ddim eisiau wneud e. Clear access again. Dyma chi gyfle i'r dywyniad. Mae'r eilydd Luke Davies i Rhys Thomas. Bron a colli afel ar y bel, Luke Davies. Sef Ben-y-bont gadw i siap. Hyrddio y dywyniad ar draws ar hyn o bryd. Am chwarae. A trwodd. A Felix Gilbert yn grif hynna. Yn crif arall, Ashton Evans yn cario. Pel gyflym. Isel. Oedd Herdman yn mynd y gŵr o Sydney. Dod trwy i Aberafan trwy system prifysgol. Abertawe! Wel, am gêm. Ding-dong o gêm. Frank the Tank Jones yn croesi am drydydd cais i Aberafan. Anhygoel fan hyn o gêm. O'n i'n meddwl fanna Rhys bod Aberafon yn rydeg mas o rifau, ond i fod yn deg i pobl fel Frankie Jones yn dod rown y cornel a Darllediad yn neud y rifau lan yn gyflym a Frank yn dangos i brofiad a'i gryfder just i dod i ben e lawr a mynd amdani.
Un arall fi wedi gweld yn dod trwy system. Ysgolion a colegau fe'n credu yn Castell Nedd a Port Talbot, neu coleg Castell Nedd fel oedd e. Oedd Frank the Tank ar yr asgell wedi symud mewn i'r canol ac yn perfformio yn croesi. Chweched cais o'r gêm o fewn hanner awr. Anhygoel. Sa'n siŵr beth bydd y reviews fel am y fforddwr am ddiffyn wrth Maris, ond bydd y lot yn nhw trafod. Keelan Cullen yn methu Pen-y-bont 21, Aberafan 17 yw i. Lawr yn ni at Lloyd. Reit fi gyda Chris Davies, aelod o tîm hyfforddi Aberafon. Chris, 6 tries in 28 minutes. For the neutral, it's brilliant. How do you feel as a member of the coaching staff? Yeah, I'm sure everybody watching the game and here and on TV is enjoying themselves, but yeah, it's a bit nerve-wracking at the moment, kind of like a you score, they score type of game, so one team needs to contain that at the moment, and I hope it's us. Yeah, historically you always have close games against each other. Were you expecting that again tonight? Yeah, I think Bridgend have always had a strong defensive team, and they're showing they've got a very good kicking game tonight as well. We've got to do a bit more problem solving out there at the moment, which I think we're doing slowly, and yeah, our kicking game needs to improve a little bit as well. On the back of the kicking game, I know it's not in the open play, but your kick-off, regaining your kick-offs has been excellent. Have you been working on that through pre-season? Yeah, I mean, Keelan Cullen's kicks are pretty naughty, aren't they? So it gives any team an opportunity to get the ball back, and we've got the ball back a couple of times. But like I said, we haven't, on the back of it, we just haven't been able to do anything with the ball. So it's a bit disappointing from that sense. No point having a good kicker like that, getting the ball back and losing the ball straight away. So we need to improve it. Thank you, Chris. Cheers, mate. All the best. Play the arm. Aberafan yn cael ei cosbi. Plays the arm effective, presenting the ball back. Na ni, dyna'r eglurhad, just ar y fraich. Wrth i'r neidiwr ddod lawr, dwi'n meddwl. Fraser Jones yn mynd am y cornel. Ie, ond unwaith eto, Rhys, fel y fforddwr, mae hwnna'n lladd ti. Dim eisiau neud e, ti wedi colli'r pêl, cer ar y llawr, neud y dacl, cer o'n y cornel, cer unwaith eto. Sim eisiau fe. Beth mae e'n mynd i effeithio neu na? Dim byd, a mae'r ref yn gwylio fe. Ie, mae lot o lyged ar y lefel yma o rygbi. Cystadleuaeth dda. Ond dwi wedi mynd mlaen. Odi. Mae'n ddim cweit yn siŵr os ydi wedyn y byd o. Ond chi'n gwybod beth, mae'n dyfarnwr ni Ben Connor reit yn y man ar lle. Fi'n credu roi e ddewn am... ddim yn syth. Cam, fi'n credu. Oedd na gystadleuaeth felly. Mae rhaid i fod yn syth. Dim lot yn ddi, mae rhaid i fod yn onest. Boys, the mark is on him, on the yellow. Tyler Olding, bach o'r Pen-y-bont yn falle cwestiynu tymach. Lot o symud yn y ddwy lain, ond Rhys Thomas, blaen asgellwr. Aberafan oedd ar meddiant. Di seithi mas tymach. Mae rhaid oedd i Luke Davies ymateb, mae di wneud hynny. Back foot, onside. Meddwl Amelia bod e'n mynd i gael ei ynysu. Onside. Out now, please, 7. Cael creu gwell safle i Scott Whitlock i glirio, maen nhw'n wneud. Cadw hon ar dir chwarae, y gickbox. Evans lan, bron a cael ei gymryd yn yr awyr. Yn wneud yn dda i gyrraedd y llawr hefyd. Y bel yno i Nash. Os yw'n nhw'n gallu ffindo ffordd i gyrraedd yn Llydan, mae'n mlaen ac am gic o hwnna o'r drod dde gan y Fraser Jones. Welwn ni hwnna to. Bydd hwnna ar y show rili fe. Ond maen nhw wedi colli'r bêl. Aberafan ar meddiant. Disgybleth. Chris Davies y fforddwr Aberafan yn gweud pwy sy'n mynd i gael gafel ar y gêm, pwy sy'n mynd i ddod i stamp arno i stopo tempo a cyflymdra'r gêm, pwy sy'n mynd i ti'n meddwl? Wel, gewn ni weld, achos ar y foment, sy'n ni chi gweud, Rhys, mae mor frantic, mae pawb yn ffebrydeg y bob man. Fi'n credu yn yr amser, bydd lot o'r un boes yn dechrau dangos fedrwydd a jyst cael chat y boes ifanc. Hold the board na. Ie, dwi'n chi trod ar y foment. Mae tempo mor uchel ar y foment. Oedden nhw'n cywar y tempo yma am y 50 munud nesaf. Kickbox fydd hon o Havi Nash. Six, stop. Cic gwych, cic gwych.
Delnefo o dan bwysau o Benel a Jevons. James di dwyni. Na di. Jyst wedi colli drad, ond dwi ddim yn credu oedd lot gallai fe wneud am hynny. Ricky oedd e, Thomas Jevons yn gryf dros y bêl. Y gwaniaeth myna, os mae Thomas Jevons yn pigo'r pêl na wrth y llawr a wedyn cael ei taro drosto, mae e'n meddiant y pêl. He has the ball in his hands fel mae Sison yn gweud. Felly mae'r ruck drosto wedyn, ond yn ffodus, dyw e ddim wedi pigo'r pêl i fyny, a wedyn cael ei bwrw drosto, wel mae hwnna'n fflamio drosto wedyn. Na'r gwaniaeth. Cyfle just tu fewn 2-20 Pen-y-bont i Aberafan. Mi eisiau hwnna fod yn syth. Dyma nhw'n dod lawr y canol. Sgoriwr i trydydd cais nhw. Frankie Jones ar rythr. Mae hwnna'n dacl nawr. Gymerodd ei amser i fwrw'r llawr. O, dymu fach gan Luke Davies. Dal i fynd. O, dal i fynd. Sbosib bydd yr eilydd o fachwr yn gallu mynd yr holl ffordd. 4 metr yn bryn ma nhw. Dwylo da, dwylo hyfryd. Tanni fe gyrraedd yr ail reng sy'n ffordd yn y byd, ond Lewis Marsh yn mynd i baso. Oedd e am blymio drwsto'i hun. Cais pwynt bonus i Aberafan. Pedwerydd cais iddyn nhw, a maen nhw'n nôl o'r blaen o bwynt ar trosiad i ddod am gêm. Dwylo gwych gan Aberafan yn Aris. Ni'n gweld nhw'n mynd, dwylo meddal dros ben gan pob un yn nhw. Cyn i Lewis Marsh cael y pêl yna, gwych i gwylio. Ond Luke Davies yn dangos i sodle fyna a mynd fel y boi. Ond i fod deg i Luke, fi'n credu bod mas o bwff nawr. A cyflymdra'r bêl, Ricky, hwnna'n rhywbeth o'n i'n siarad am gyda ti, o ti'n sylwi pwy mor gyflym oedd y ddau dim yn cynhyrchu'r bêl. Ie, ond cynhyrchu'r bêl yn mwy na un ffordd, Rhys. Maen nhw'n cynhyrchu'r bêl yn gloi yn y sgarmes. Mae'r chwarae o'r top y line-out yn gyflym. Mae fe'n dwylo'r mewnwyr yn gyflym. A hefyd, maen nhw hyd yn edrych am y pas fer mas o'r tacl i cadw'r bêl yn fyw. Sy'n eto yn helpu cadw'r cyflymder i fyny. Cullen. Ddim di ffindo i anel unwaith eto. Y trydydd tro i fe fethu gyda'r trosiad. 88% bant o'r tŷ cyn heno. Ond nawr, mae bach yn wahanol. Ond dyma'r cais i Lewis Marsh. Y gŵr o Port Talbot. Un o glwb rygbi Cwmafan. Delnefo o dan iddi. Ac yn clirio'n effeithiol. Oedd y Keelan Cullen. Anhygoel o gêm ar gair Bragdy. 7 cais yn yr hanner cynta. Hos e un bach arall. Pen-y-bont 21, Aberafan 22. Ni'n gweud bod hi'n noson berffaith ar gyfer rygbi agored, rygbi da. A dyna fe ni wedi cael mor belled. Cystadleuaeth, digon syth. Coli. Wedi yn cyrraedd y llawr yn Iben. Oedd hwnna, Benel, y bas na tu ôl eto. O, bron gan Fraser Jones. Ben Evans ar bêl. Ruck oedd hi. Corey Lewis Jenkins yn cael ei gosbi. Bêl ddim wedi dod i ffordd e. Ond dyma i chi gyfle. Faint mae Fraser Jones yn mynd amdano. Ond wedi cael ei dim mewn i'r 2-20 o dim a fe. Dyna'r maswr. Ambell bas ddim wedi stico. Cic wych o'i ddwylo fi. Dyma i chi gyfle arall. I'r cefn. Yn ddewr. Jevons yn pigo hwnna lan. O'i sodle gwych gan y blaen ysgellwr. Ond mae hwnna'n sgarmes nawr. I bengluniau fe ar y llawr. A mae'r bêl yno. Ddim mas.
Benji Williams yn ymateb. Release now then, Aberafan! Gallai fod Aberafan yn cam sefyll. Ond popeth yn iawn medd yn dyfarnwr ni, Ben Connor. Onside. Ddiffyn Aberafan. Edrych i aros yn gadar o dan y pwysau yma yn hwyr. And away 7! Yn yr hanner cyntaf. Jones, Bynel, pas hir mas. Rowley sy'n mas yna. Troi mas o un. Para mynd yn rhy bell. O, dwi'n dal gafel ar y bel, ond di ma fe. A Ross Fox. Neu Lewis Marsh oedd mewn y. Gwaith gwych gan sgoriwr y cais pwynt bonus i gyrraedd drawn yn y lle cynta. Mae hannaf dyn ni. Bron am y tro cynta, mae'r gêm ar stop. Be sy'n ar eich cyfer chi? I'ch bwyntiau Super Rygbi Cymru nos Fawrth am 10. A mae bob gêm ar gael ar YouTube hefyd. Yr i'ch bwyntiau o'n nhw. Wel, beth sy'n digwydd yn y gemau arall, yn ged dim ond ar ei byw. Yn y dyfnant i ni nos Iau nesa Abertawe yn erbyn Cas Newydd. Mi eisiau buddigoliaeth ar y ddau dim na. 9 yn erbyn 10 yn y tabl, ond mae'n gynnar. Yna, ar ochr pen draw y cana. Rhaid cymryd amser gyda rhain. Yna fy'r pen, yna fy'r gwddwg. Ti'n meddwl pwy sy'n lawr. Socs lawr. Felix Gilbert yr sgellwr sy'n lawr. Are you happy if we kick? They're going to kick the ball off anyway. No, you want to wait to kick the ball off. But it's half time anyway, so and then for half time while you shoot this player, yeah? Okay. Yeah, just yn gwrando ar beth o Ben Connor yn gweud. Iawn, mae yn hanner amser y weithred ola. They're going to kick the ball off, then we'll leave them to deal with him. Aberafan sydd ar meddiant, felly maen nhw'n mynd i ddod i hon dros yr yslys. Ond mae Felix Gilbert lan hefyd, sy'n newyddion da iawn. Dros yr yslys mae'r bel yn mynd. Felix Gilbert yn eistedd lan. Yn gweld yn cario ymlaen, ond ni'n siŵr bod yn iawn yn holl bwysig. A mae hanner amser yn amser perffaith i wneud hynny wrth gwrs. Am hanner cynta ni wedi cael ar Nghae'r Bragdy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cais anhygoel. 4 yn o'i Aberafan, 3 i Ben-y-bont. A'r ymwelwyr Aberafan sydd ar y blaen ar hanner amser. Ond boes bach, mae hi yn agos. Ben-y-bont 21, Aberafan 22. Reit, does dim amser am foment fawr, oherwydd ni wedi cael 7 cais mewn 28 munud. 6 cais yn 28 munud, 7 cais yn y hanner gyfan gwbl am hanner o rygbi. Gadewch i ni edrych ar rai ohonyn nhw. Ricky, beth ti wedi gwneud o fe gyntaf, a hanner yna? Mae'n gwych, na dwi. Mae'r ddoi tîm yn taflu'r bel yn bwyty. Mae'r risg yn uchel, ond maen nhw'n sgori pwyntiau. Bydden ni ddim licio fod yn hyfforddwr am ddiffyn os oedd ma. Bydde'r prif hyfforddwr yn edrych yn y tu lot bydde fe. Mae'r amddiffyn wedi cael ei gadael yn y stafell newid ar y foment. Reit, gadewch ni edrych yn y cais cyntaf gan Thomas Jevons. Symudiad syth o'r cae ymarfer fel mae'n edrych. Siwan? Ie, symudiad wych, ti'n gwybod, syth o ddi wrth y cae ymarfer. Ti'n gwybod, 4 chwaraewyr yn y lain ac maen nhw'n mynd ar Aberavon yn ôl. A wedyn, Jevons yn just dod trwy y canol. Ti'n gwybod, symudiad wych ac, wel, executed first base. Ie, gwych, a yn amlwg tafiad gwych gan y bachwr fyna. Fysa ti'n gallu gwneud yr un peth? Bydden ni'n stryglan o ysgwyddau fi'n so dyddi yma. So bydden ni ddim wedi cael y pŵer i twylio fe mor gloes na credu. Ond rhywbeth maen nhw wedi gweld yn yr analysis. So mae Aberafon yn dilyn lot yn y llinell. Felly, wrth wneud na, maen nhw'n dilyn ôl Craig Wagle a Jevons yn mynd straight trwy y canol. Ie, a wedyn mae Aberafon yn ymateb bron yn syth gyda cais Rhys Thomas. Oedd yn bach o fes fan hyn, oedd ddim wedi siŵr beth yn digwydd. Dim dyfarnwr teledu heddi wrth gwrs. Ti'n meddwl dylse'r cais ma di sefyll, Siwan? O, fi'n meddwl, oedd y pel wedi dod off y chwaraewr
o Pen-y-bont, nid y chwaraeon Aberafon, ti'n gwybod, ond Rhys Thomas yn aros yn fyw, na gwed, ti'n gwybod, am y foment, a cadw chwarae, dim yn stopio, ac dyfarnwr Ben Connor ac AR ddim yn meddwl ma fe'n cais. Yeah, Ricky, fel y good old days efe, dim TMO. Well, exactly, yeah. Ond wedes i phan o'n i'n yn galw'r gêm gynnau, bod ni ddim yn meddwl bod hwnna'n cais. Ond edrych arno fe nawr, mae'r pel a di mynd nôl o'r chwaraewr Pen-y-bont. Mae'r cais na'n sefyll. Ie, gwych. A ni wedi sôn am y dyn ma cyn y gêm. Benji Williams yn croesi'r llinell wen. So am beth nes ti o'r cais yma? O, mae'n gweithio caled, mae Benji trwy gydol y hanner cyntaf yna. Ond mae'n wych ar y yslys na gwed, ti'n gwybod, meiddi am differnwr, wedi cadw'r bel yn fyw, ond ti'n gwybod, am ddiffyn Aberavon yn wych yna i dal nhw yn byr, ond wedyn Benji Williams yn fynd yn galed at y lain, a gorffen ar ben y gydda eto. Mae'n troi allan o'r tacl, ac mae'n gwybod yn union ble mae'r llinell, a mae fel roi y pel lawr. Reit, awn ni i'r stafell y newid fan hyn. Dwi'n Scott Baldwin ddim yn edrych yn hapus iawn, Ricky. O be welys ti o'r gêm na? Be ti'n meddwl mae'n dweud? Just stop i'r gwachau. Twyd, cicio cosp, twyd, diangen, twyd, pethau bach. Twyd, phan mae'r pel dyn nhw yn ei dwylo, maen nhw'n chwarae, maen nhw'n wych. Nawr chan y man, mae eisiau nhw cico bach fwy wella i dod nhw'n safleoedd, ond gret i ni fel gwylwyr i gweld nhw'n taflu'r bel yn bwyty, ond hefyd, phan mae'r gwachau'n dod wedyn, maen nhw'n dod i hyn yn dan pwysau. A falle bach o diffydd disgyblet, o'n nhw'n rhoi gyd o'r pwysau a Aberafan yn y 15 munud gyntaf, ond wedyn roedd nhw 3 kick pen cost i ffwrdd, a Aberafan nôl mewn i'r gêm, so byddai'n siarad am disgybliaeth nhw hefyd. Ie, fi'n falch iawn bod ni mas fan hyn a dim mewn fyna. Mae'n mynygiannol iawn mewn fyna, yn diwe. Reit, nôl i'r ceisiau felly, a ni wedi sôn am y dyn ma hefyd, asgellwr Pen-y-bont, Macaulay Rowley, dyn i wylio, gwibiwr o fri, am symudiad ffantastig fan hyn a orffeniad gwych. Mae'r pasio fan hyn yn wych, Lloyd. Joe Gart, cadw'r bel yn fyw, cluster yn ôl, bant a fe. Ond mae pas gwych cyn y pas o Joe Gart, o Fraser Jones i Benel, a mae hwnna'n cario'r pel mlaen dros y Chinig Fantes, a mae Joe Gart yn rhoi pas fer mewn, a mae'r cais yn ei wych. A mae'n symud y bel, mae'n wedi breco'r lain, a wedyn mae'n symud y bel, ac fi'n credu oedd e'n cael o dde, oedd e'n wedi stopio fe yn y tracs, herwydd symudiad bel fe. A nawr mae'n rhoi sôn eto cais arall, Frankie Jones i Aberafan. Oedd hyn yn ffantastig. Sôn am y bwlchiad hyn gyntaf gan y bachwr. Wel, mae asgellwr yn mynd yn gyntaf wrth gwrs, ond beth am hyn? Ni wedi colli hwnna, fi'n meddwl. Ond nhw'n mynd i'r ochr dywyll mewn munud. Ti'n gwybod be, mae gymaint o ceisiau i fod. Fi wedi gwneud camgymeriad fyna. Ond dyma ni, cais Frankie Jones. Beth amdano hynna? Sorry, boys. Yn debyg iawn i Darllediad. Cluster yn ôl, mynd amdani. Gret, na gydde. A cyn hynny, oedd cwpl o cymalau cyn ni, o Frankie Jones ochr arall y ca, a'i weithred heb y pel nath y cais na i dod i fe'n y safle i bennu'r cais. Byddai'n edrych nôl a byddai boi mas i fas i fe yn regu ato fe'n ddim paso, ond cymerodd ei cyfle. A mae Ricky'n iawn, pan mae'r llinell mor agos, clustio nôl, fynd amdani, mae'n anodd i am diffyn oherwydd chi ar y llinellu, so mae rhaid i chi mynd ato fe. So mae Ricky yn iawn beth mae'n dweud. Ie, mae Jason Hyatt yn edrych llawer mwy chilled yn y stafell fyna. Tybed beth mae fe'n dweud i'w chwaraewyr. Ond cyn hwnna, gadewch ni edrych ar cais ola y hanner fan hyn. Gewn ni weld. Bydd hyn yn ffantastig. Dyma bwlchiad anhygoel i cychwyn y symudiad gan bach o Ricky. Ti'n gallu gwneud hwnna fi'n siŵr. Ond, beth am y dwylo gwych fan hyn? Dwylo wych, mae'n mor gloi yn mynd trwy'r dwylo. Ond mae'n small man a wneud mor gymaint o gwaith cyntaf. So, oedd wedi credu fod e'n meiddi 3 am ddiffynwr fyna, ac dylai fe ddim bod yn gwneud hynna fel chwaraeon ma fe. Ond oedd fe wedi mynd nhw dros y llinell fantais a dwylau gwych i gorffen y cais. Beth ti'n meddwl o'r cais na, Ricky? Gret na dde, eto. Luke Davies yn dangos i brofiad, mynd amdani, oedd e mas o bwff ar ôl i cofio, ond dwylo meddwl wedyn,
gan lot o chwaraewyr yma, ond mae hwnna'n dangos fel maen nhw'n cael ei hyfforddi, trwy maen nhw'n cyffwrdd y bel lot yn ymarfer, ti'n gallu gweld yna, mae pawb mor cyfforddus. Ie, am hanner gwych, a mae lot o pethau gwych yn dod ar S4C yn fian. Dyma be sydd ar gael i chi. Reit te, nos o fori am 8 o'r gloch, mae ras antur i Tera gyda tîm Lowry Morgan. Wedyn ar nos Fawrth am 12, cyfrinachau llyfrgell gyda Scott Quinnell, ac wrth gwrs mae cyfres cyfan o Rhys Patchell, Japan a'r gic olaf ar S4C Click a BBC iPlayer. Reit te, i chi sy'n licio pêl-droed, mae sgorio ymlaen dydd Sadwrn am 5 Flint yn wynebu Llansawel, ac wrth gwrs mae'r uchafbwyntiau wedyn ar nos lun am 5 munud wedi 10. A dyma ni y camp gorau, rygbi o'r diwedd. Mae clwb rygbi mlaen nos Sadwrn am chwarter wedi 7. Rygbi Caerdydd yn erbyn y Lions. Dydd Sul am 25 munud wedi 4. Mae ail ddarllediad o Scarlett yn erbyn Munster, ac wedyn wrth gwrs mae'r dreigiau yn herio'r Lions ar y trydydd o Hydref. Reit, am noson o rygbi hyd yma, ond ni wedi cael 2 gêm anhygol, 2 rownd arbennig o'r S4C, a gadewch ni weld yr uchafbwyntiau. O dan llif oliadau nos Iau, fe oedd Caerdydd, Ben-ben a Chaerfyrddin, ac gyda'r ymwelwyr o'r gorllewin lawr i 3-10, roedd cais Rhodri Morgan yn y 10 munud olaf yn edrych yn un all ar o'r gêm allan o afael y Quins. Ond drwy ddyfal barhad yr ymwelwyr, fe lwyddo nhw i ddod nôl mewn i'r gêm, yn troi at arf mwyaf y Quins, y sgarmes symudol. Lewis Jones yn croesi am gais pwynt bonws i'r ymwelwyr, ac Ellis Price yn gywir gyda'r trosiad i unioni'r sgôr. Ar ôl roi Caerdydd dan bwysau eto, cafodd Caerfyrddin ei gwobwyrwyo gan gic gosb, ac Ellis Price yn gywir gyda'r cloc yn goch, ddod â buddigoliaeth cyntaf y Quins yng Nghaerdydd ers 2 mlynedd. Ar ôl colli yn yr wythnos gyntaf, roedd angen i gasnewydd daro nôl yn erbyn Aberafan, ond roedd hi'n berfformiad hudolus gan y dewiniad, gyda'r maswr Caelan Cullen yn sgorio 18 pwynt allan o 28 i'r tîm cartref, gan gynnwys y cais yma. Mae'r dynion dyr wedi dechrau'r tymor yma yn ffrwydrol. 12 pwynt allan o 12 gyda buddigoliaeth trawiadol yng Nghae'r Bragdy. Ei cais gorau yn dod gan David Thomas, mae Ebw yn eistedd yn gyfforddus ar frig y tabl. Cystadleuol a chlos oedd pethau y manc yr eglwys, gyda Llanymddyfri yn herio Abertawe. Yr ifanc Lewis Edwards yn gosod cais Ieuan Cornelius yn rhoi Abertawe nôl o fewn gafel yn hwyr yn y gêm. Yna Josh Phillips gyda cic gosb yn neud pethau'n gyfartal. Serch hynny, y porthmyn oedd yn fuddigol yn y bôn, a Jack Maynard gyda chic olaf y gêm yn selio ail fuddigoliaeth o'r tymor i bencampwyr presennol y gwpan. Ennill ar ei tomen ei hun oedd hi i Bontypool wythnos dwytha, ond roedd hi'n stori dra gwahanol yn y glaw. Rygbi Gogledd Cymru yn achosi tipyn o sioc i ffyddloniad Parc Pontypool. Caio Parry gyda chwarae olaf y gêm yn ymateb gyntaf i'r bas llac ac yn dangos ei gyflymder i sicrhau buddigoliaeth cyntaf o'r tymor i Rygbi Gogledd Cymru. Reit, ni newydd gweld i chapwyntiau y gyngor hyd yma, ffantastig, ond mae Ricky a Swan wedi bod yn brysur iawn yn ragfynegu beth sy'n am ddigwydd am weddill y tymor. Ricky, na ni dechrau da ti wrth gwrs ti byth yn biased, ond siarada ni trwy penderfyniadau ti. Ie, fi'n credu bydd Llanymddyfri yn ennill y pencampwriaeth. So, ail safle Casnewydd, chi wedi cael dechreuad Alright, yes, yn ymlaen. Pen-y-bont, fi'n credu bydd nhw'n rhoi siocs i lot o tîmau blwyddyn yma. Prif sgorwyr, fi'n mynd i gweud Cian Abraham blwyddyn yma, dim ti Lloyd yn ffodus. Mae ar y sgrin, ti'n newydd? O'n i'n doi feddwl, ond ar ôl gweld y 2 gêm cynta, fi'n credu Cian bydde. A chwaraewr y tymor i fi, mae Josh Phillips yn twtyn sy'n gyda dyfodol distrad, ond mae Ioan Hughes yn wych bob wsnos. Siwan, mor gyflym ac yn gallu, go. Wel, sa'i siŵr, sy'n mae Ricky gallu cael 2 chwaraewr fan'na, fi'n credu mae Cheto bach, ond fi'n cytuno gan y Llanymddyfri, fi'n credu Glynebwy, fydd yn ail, a fi'n credu da call newydd Lloyd, fi'n bach o chi i dod nôl ar ôl y 2 gêm gyntaf. Diolch, Siwan, o'r ddiwedd rhywun sy'n gwybod beth nhw'n siarad am. Reit te, amser ni'n mynd nôl i'r tîmau sylwebu. Ricky sy'n ymuno a Rhys ap William yn y Gymraeg, and Swan is joining Phil Steele for the English option. Diolch, boys.
Dyma ni de, ail hanner ar gair Bragdy, pwynt sydd yn ddi. Pen-y-bont 21, Aberafan 22. 7 cais yn yr hanner cynta. Mwy o'r un peth, os gwelwch chi'n dda, yn yr ail hanner yma. Sgotel Nefo yn cymoni pethach fanna. Gwaith da gan cefnwr Aberafan. Lewis Marsh a Ross Fox yn yr ail reng yn cyfuno. Use it! Hold in front, Red! Stay, stand! Spiral yw hon. Rwyddi Lloyd Wilkins, Benji Williams. Troi mas o tacl arall yn neud metre ar ôl y gwrthdrawiad cyntaf yna. Nathan Evans wedi colli'r bêl. Dyma i chi gyfle. Sorry, no. Advantage o. Na gyd wedodd e. Ath e ddim over. So mae rhaid i fi gytuno yma. A Ben Connor. Penderfyniad cywir, ac oedd y mantes ddim drosto. Penderfyniad i gicio wedi wneud. Same control, same stability as the last scrum, okay? Oedd anaf ar ddiwedd yr hanner cyntaf yna. Felix Gilbert. Yn ei cael cnoc, a ni'n meddwl bydde fe ddim nôl. Crouch! Mae Sam Matthews, dwi'n meddwl ar y cae yn gwisgo 17. Set! Keep it there, elbows up now. Keep it there. Balls out. Mlaen o'r dwylo mae wedi mynd. Mark Thomas yn neud yn dda am yna erbyn Geraint James. Diddorol gweld hwnna nôl fel ath yn nôl mor gyflym. Yeah, that's just in there. Scrum you. Yeah, knock on. Dim lot yn bod ar ongl Mark Thomas fyna oedd e? Na, dim byd. Fi'n credu triodd Geraint James yn gros dyma bach, ond yn ffodus o pawb tu ôl i fe wedi cwmpa gysgu, rili, fi'n credu. Bydd y lot o gwaniaeth fan hyn, fi'n siŵr bydd y Luke wedi cael gair yn clustyn o gyd. Ie, nag e 3 sy'n sgrymio. Crouch! Mae 8 yn. Mae 5 bôl yn gwthio, mae 3 blaen yn stiro. I fod. I spoke to you in the first half, Nathan. You've got to bind on bind. Just rhwymon gynnar falle, dwi'n meddwl. Mark Thomas wedi wneud. Cic rydd yw i. Mae hon yn mynd i fynd lan i'r entrychion. Spiral arall unwaith eto. Bach gormodd y bellter ar honna. Lloyd Wilkins. Cymryd i amser. Dim gobeith o honna fynd trwy'r bwced. Just kick gwael, just rhoi y pêl yn ôl. Ti'n mynd medig na dy fe. Ti wedi gweithio'n galed yn y scrum, ti'n gwneud popeth ti fod yn neud, a ni just rhoi y pêl yn ôl. Lan mae'n mynd i rywle i'r entrychion, ond lawr. Mewn i boced ôl Lloyd Wilkins. Dwced y bêl. Benji Williams, falle o ddan fyna. Nage. Dylan Burrows oedd e. Pen-y-bont yn cicio'r meddiant bantro yma. Del Nefo. Hwna'n well o ran cic. Bach gormodd y bellter. Fraser Jones yn neud yn dda. Chip y chyfryd. Yn just yn cael ei ddal o'n gallai weithio fas. Nôl na oedd Whitlock, bydd eisiau mewnwr nawr. Yn y troi'r pêl, Rhys. Ond i Pen-y-bont ar bêl. Time off. Os na anaf. Oh, stop, because he's on the floor screaming. Yeah. Okay. Luke Davies i lawr. Oedd na floedd. Time off. Bydd hwn yn diddorol, Rhys, right? Yeah, be your strong. Mae sim bachor ar y fainc. Achos Luke oedd y bachor. So beth sy'n digwydd os mae un mynd bant nawr? When I say bind, that means you bind. Well, you can't be binding on crouch. O'n i'n siarad gyda Jason Hyatt cyn y gêm. A dde'n gweud bod falle bachwr ychwanegol dyn nhw ar y fainc yn rhywle. Odi Morgan, James yn gallu chwarae bachwr. Fi'n credu bod e. Brawd Geraint James yw Morgan, James.
Ond oedd George Merritt yn cynnesu lan fi'n clywed yn Ynglisti efo yn taflu mewn. Oedd e'n gweud bod George Merritt oedd e'n gweud mae 2 fachwr dyn ni ar y fainc. Sa'n gweld Luke yn mynd bant, cofio, mae'n dyn cryf, mae'n weddol garw yn ei ffordd, fi'n credu bydde'n iawn, a fi'n credu, ie. Nôl o fe, bach o speed wobble bydde'n iawn. Dyna George Merritt. Aberafan in possession, scrum. Yn anadlu tymach nawr, gan bod dim rhaid i fe fynd i ganol y reng flan. Mae Rwydd Rhys, pen lawr a push. Wel, mae'n gallu wario bachwr. Hwna wedyn yn cael ei gofrestru ar y team sheet. Felly fi'n credu falle bydde rhaid i fe fynd mewn. Byddai'n ni edrych ar hwnna. Crouch! Bye! Ac os fel arfer, dim ond un bachwr sydd y ti ar y faint. 2 prop. Bydde prop yn gallu mynd gros, os bydde fe'n cyfforddus, ond wedyn bydde rhaid i rhywun arall taflu mewn wedyn. 9 stop, 7 stop! Hwna'n gic dda. Ffindo'r gwagle. Cicon dda o'i ddwylo, ond siomedig mae wedi bod o'r tŷ i fe heno. 10. Ailyddion digwydd. Rhaid fi fod yn onest, fi bach yn syni weld hyn yn digwydd ar ôl 45 o funudau. Mae Fraser Jones wedi creu lot fawr. Wedi creu gwagle yna. Mae Luke Price ar y cad, digon o brofiad y fer. Cynt o'r gweilch wrth gwrs. Ie, na'r peth. Pobl fel Luke Price sydd ymlaen, mae chi setlo'r gêm na dwi. Mae chi dod i nhw yn adrannu'r ca cywir. Mae chi war hefyd, dwi'n dig. Dwi'n ddim mor gyflym o beth oedd y blynydde nôl dis. Ond, mae lot o bobl cyflym rownd i fe yna. Mae chi'n neud y gwagle wrth paso da. Mae Fraser fo'n wych i fod yn dig iddo fe. Mae wedi trial ware, mae wedi cymeryd pele, uchel yn rwydd a ail ymysod. Ond welwn ni yma yn y llinell, sy'n byd yn wath as e. Gyd o'r gwaith na, not straight. Beth bai o hwca cofio. Na, mae lot o byddwch chi'n gallu mynd yn anghywir. Mae'n cael y sgrym yn setlo. Kick Gosby Aberafan. Lawr ar ochr y dyfarnwr arth Nathan Evans. Mae eisiau Nathan Evans bod lot mwy... Mae eisiau lot mwy o ymynedd yna fe myna. Sym eisiau fe wneud hwnna. Mae Mark Thomas yn neud y gwaith i gyd. Mae gyd o'r pwysau yn dod draw at i ochr. Na gyd mae rhaid i fe wneud i'w dal lan. Sym eisiau fe symud mor gynna. Gadael i dradau ar y llawr. Gadael y pwysau dod draw. Ni'n gweld yma. Sym eisiau wneud hwnna, se? Dod ei dradau lan. Mae'r pwysau yna. Mae Jordan Walters dan pwysau. Sym eisiau tri am o'r gael. I rwy'n yn rifur ar y fraich mae yna, oedd e, ie? Ie, dwi ddim gallu bod ar y fraich. Mae'n rhaid i fod uwch ben ar y cefen. A yn ymffodus, oedd o beth oedd yn neud ar y braich, a dwi ddim yn gallu digwydd. Cicos blawn oedd hi. Aberafan wedi cael y meddiant. Luke Davies yr eilydd. A'r belen i ddwylo ar hyrddio mlaen. Metr neu ddwy yn bryn mae fe. Seithi mas, edrych am ail gais. Just bod fyddi yn bryn mae Lewis Marsh. Y bel yno unwaith eto. Yn bryn. Bach o white line fever. Gan y dywyniad. Back foot onside. Onside. On the line. Onside. Use the line. Colin Rowley di colli i gris. On the line. Bwysig fan hyn. Mi obeithio'n Pen-y-bont. Bod nhw'n cadw i pennau a cadw Aberafan mas. Don't reach over. On the line again. Os maen nhw'n pigo pennau nhw lan, mae lot o gwagle ar y mylon. Maen nhw'n trial wneud troi ac yn tirio. A dwi'n meddwl ta Lewis Marsh yw e am ail gais. Gwaith gwych gan y pac. A fel wedodd Ricky, oedd na wagle ar yr ymylon. A Lewis Marsh yn ffindo'r gwagle ac yn croesi am ail gais. 5 i Aberafan. Lewis Marsh yn y lle cywir unwaith eto, Rhys. Mae'n slabyn o foi, ond unwaith eto mae chi'n cwmpo i uchder yn hawdd, na dwi? Ie, a'r captain Joe Gage yn help hefyd. Sy'n gallu nabod Joe Gage, mae fe wedi torri wallt e. 31 centimetr. A mae fe wedi rhoi'r gwallt yna i godi arian, mi'n credu'r
Prince's Trust, dwi'n meddwl. War y teg. A sy'n mynd i colli gryfder wrth y golwg. Mae rai pobl yn torri gwall nhw, a maen nhw'n colli gryfder. Cullen yn siarad bod wedi cicio'n dda o'i ddwylo, ond dyna chi'r ystadegau. 1 o 4 o'r tŷ. Di tynnu honna hefyd. Odi hwnna yn mynd i ddod nôl i gnoi Aberafan yn y derrière. 3 and 4. Bydden ni ddim yn cael sioc os mae Owen Erasmus yn cael y nod i trwy mae lan ar is. Just i cael bach o bwyntiau ar y bwrdd os mae eisiau, achos ar y foment maen nhw wedi colli 6 pwynt wrth y bwt. Delnefo i ganol ca. Luke Price di darllen y gic na yn berffaith o Cullen. A trial y gic fan anna. Trial am y 50-22 oedd e'n neud. Maswr. I maswr oedd hwnna. Wilkins nôl yna. Cwrs o cic i hun. Lan, nôl. Ie, nôl oedd hwnna wedi mynd. Nôl y dyfarnwr. A'r bel yn unwaith eto i Whitlock. Yna'r gic mewn i'r gwagle. Ben Evans yn cwrs yn ôl. Dwi'n mynd eistedd lan iddo fe. Nadi. Neud yn dda. A'r cymorth yn cyrraedd yno. Pen-y-bont o dan bwysau. Ball's available there, ball's available there. Liam Tobias wedi dod mlaen i'r cae yn lle Nathan Evans. Lot o newidiadau nawr, Rhys. Fi'n credu mae Pen-y-bont yn meddwl taflu'r sync at ydi nawr, achos sy'n byd i golli. Mae eisiau nhw newid llif y chwarae yna. Ar y foment mae fe gyd Aberafan. Ie, newidiadau yn digwydd. Aberafan just yn cymryd i amser a mynd waith yn y gêm yma. Davies ar tafliad i Marsh. Mae'n drod flan unwaith eto. 7 cut off the ball. Ricky, ti'n siarad am bwyntiau, mae'n gyfle yn syth fan hyn, fydde ti'n cymryd y 3 pwynt un os dy hyder gyda ti yn Ceel yn Cullen. Bydden ni'n dod i fe drosto Rhys, i mynd 2 sgôr yn glir. Mae hwnna'n peth enfawr y meddyliol. 2 sgôr, chi'n trio mwy caled, chi'n pwysio'r pel bach rhy galed, y meddyliol wedyn chi'n cwmpo'r pel. Pan chi'n chas o gym, mae'n lot mwy caled. I fi bob tro, os mae cyfle i fynd 2 sgôr neu 3 sgôr, a cic sy'n neud y gwaniaeth yna, drosto i fi bob tro. Thomas Jevons yn cael ei gosbi yma'n taclo. Corey Lewis-Jenkins heb y bel. Ond maen nhw wedi mynd am y pist syni dim. Mae Ceel yn Cullen wedi methu 8 pwynt. 1 trosiad yn unig o'r 5 cynnig mae fe wedi cael. Ond fe'n gallu mynd am Mantes Aberafan i 2 sgôr. Yr ateb yw, odi. Ffindo'i anel ar yr eiliad dyngedfennol. Aberafon lan at 30 o bwyntiau yn erbyn 21 Pen-y-bont. Mae'r cic na'n enfawr yn sgil y gêm na, dwi. Mae'n ei gwaniaeth mawr. Aberafon yn ei 2 newid, 2 prop. 2 prop o'r fainc lan. So, gewn ni weld y sgrymniau a siwr mae'r un am un o hyn lan. Travis Huntley ar y cae yn gwisgo ei gen hefyd. Ond sydd wedi bod yn glwm ar gweilch. Talent ifanc arall. Yna'n cael ei chario nôl. Yna'n syth mewn. Diddorol gweld wrth chi bod Rhys. Ond os mae un cymal rhwng bod mas a bod mewn, dim problem. Edrych ar reng flan. Aberafan newid 2 newid.
Morgan James a Dylan James arno. Mab Paul James arno. Chwarae rygbi coleg Pen-y-bont, i gweld yn lliwiau. Mae'n gapten, chwarae gemau byw fan hyn. Nôl yn dyddiau rygbi pawb. Release. Good work. Olding. Harry Olding yn cario. Price, pass dros y top. Liam Macaulay Rowley. Pen-y-bont, fel wedodd Ricky Guest, yn taflu popeth at y gêm. Ond maen nhw'n dwy ni. Pen-y-bont unwaith eto, ond trial chwarae mewn i'r gwagle a gweithio'n galed wrth y bel. Rhys, ni'n gweld nhw mynd o'r ochr dde'r cae i'r ochr wyth. Luke Price yn dangos i brofiad, pas dros y top. Dwi'n mwyn sgil sy'n cael ei dysgu dros blynydde. 11 i fe. 11. Cyfle yn dod iddo fe, Sol Hurley yn gadael. Dwy'n y bel. Ath i mlaen o law Ben Bynel. Ben Evans yn gadael i Pen-y-bont. Cam Ellis ar y cae yn gwisgo 23. Pas hir. Bwnsio lan, mae'n gallu neud yn mychlaeth. Y fas na mlaen. Jyst i clirio rhywbeth i pawb gatre, ni'n gweld y llinell, a lot o bobl yn y crowd yn gwyddi, not straight, ddim yn syth. Ond blwyddyn yma, os nad yw y llinell yn cael ei cystadlu gan yr ymddiffyn, mae'r pel yna mewn a cael ei chwarae wrth fod yn gam. Jyst rhywbeth i meddwl am, ni'n clywed y crowd ma'n yn gweiddi a top eich eisiau, ond yn ymffodus, mae'r rheol na wedi newid. Wedi newid lles y gêm. Cyflymu'r gêm lan, neu byddwn ni'n arafu line neu scrum bydde munudau yn mynd heibio. Penderfyniad da, dwi'n meddwl. Fi'n cytuno'n llwyr. A beth mae'n neud wedyn fel siaradwr ni am gynne, yr amser chwarae, mae'n cynnyddu fe, achos sim amser lawr dyn ni wedyn am sgrymiau, am ail drafod llinell. A beth mae hwnna'n rhoi wedyn, yw gêm lot fwy agored. A hefyd, achos mae'r amser yn codi, beth mae'n neud, mae pobl yn mynd y blynedig. Ricky, mae rhaid fi stopo ti am funed, agos fi'n credu bod Lloyd yn moyn gweud rhywbeth. Lloyd? Ie, dwi gyda cwmni anhygoel fan hyn. Cyn Chwaraeon Cymru, wrth gwrs, Matthew Morgan, Matt, fair play. I just said to you, same as I said to Chris earlier. Great game for me watching. How are you feeling watching this? I've been nervy. I think, for the spectators and the boys at home, it's a good game to watch, but watching Bridgend is very frustrating. But we have got in us to come back and win this, so fingers crossed we can get back into the game now, get another try and then just go from there. Yeah, absolutely, and historically these games are always really tight. What is it about this Ospreys derby? Just boys' heads go, man, today. Just silly penalties, discipline's not helping us at the minute. But like I just said, if we could get back into this now, I'd back us to come back and win. Yeah. And I've seen Lloyd Wilkins, of course, the fullback, play loads for Bedros. He's a brilliant player. As an ex-fullback yourself, what do you make of him? I like Lloyd. He's got loads of talent. I think he just needs to be playing week in, week out at this level, and I think he's quality. So yeah, I'd back him all day. Hey, definitely well deserved. Right, Matt, all the best, mate. Nice one, brother. Dwi ddim fel arfer yn gofyn am ail chwarae o scrum, ond licen i weld y scrum yn to. Fi'n credu y crwtyn ifanc siaradwn ni tyma bach am cyn y gêm i we. Mab, Paul James, Dylan James. Fi'n credu mae wedi'i gwneud job gwych ar Liam Tobias fyna. Liam Tobias yn golli drad a cael ei dreifo nôl. Liam Tobias a'i blynia ar y llawr. Liam Tobias yn edrych ar y gêm, ar y scrum na nôl yn hoffus iawn. Fi'n siŵr bod y boes gan gennych yn ei glisteris. Maen nhw wastad yn y glisti pan maen ni war yn erbyn nhw. Dylan James. Ross Fox yn gadael. Shea Smallman ar y cae yn gwisgo 20. Tafliad dewr i'r cefn. Thomas Lan unwaith eto. Captain Joe Gage. Trial ffindo lle ar y tu fas. Cullen. He trips over. I didn't say leave it. No hands! Aberafan. Dechrau edrych yn gyffyrddus.
wedi dod ymlaen ar rhywun fel Shea Small, mae'n profiadol dros Ben Rhys. Ni ffi gwaniaeth mowr yn sgil y gêm nawr, just y profiad, y mynydd yn galwadau cywir yn y llinell a hefyd, just dangos i brofiad i'r boes ifanc fyd, dim i hastio sy'n eisiau. Tro maen nhw ar y blaen nawr. Whitlock yn trial troi Pen-y-bont. Amser gan Lloyd Wilkins. Scott Del Nevo. A gori lan. Pen lan. Fydd Cullen. Wel, nid y gig gorau. Bynel. Sio hwnna arafu. Yw hwn ddim yn moyn mynd yn farw. Del Nevo. Neud y penderfyniad cywir myna. Wel, yn gweld lot o chwaraewyr y dyddiau yma yn gadael i fynd. A wedyn, yr unig opsiwn dyn nhw, dod yn pel lawr a dechrau wedyn o'r llinell gais na to. Un peth sy'n neud i feddwl dwywaith am hwnna ar y caen yw, mae'r ffin gwsg yn enfawr yn Nghae'r Bragdy. Sy'n lot o gobeith i fe fynd i farw, felly mae rhaid i wario fe, neu fel ti'n gweud Rhys, ti jyst yn dod i lot o pwysau dyn nhw, ac mae'n cic enfawr mas o'r llinell gais, mas i canol y ca. Newid yn y reng flan. Wastad yn sialens i'r bachwr sy'n dod mlaen. Corey Lewis i fwrw'r darged. Cyfle bach yn mynd. Felly Joe Gage ffind o bwlch bach hyfryd. Ond ni fynd mlaen. Neu oedd Frank Jones di llwyddo dal gafel yn y byr. Gwrthrycio da iawn. Bach o gwmpo mas, Bynel. I fi, byddwn ni'n gweud na Thomas Jevons sydd wedi dechrau hwnna. Wedyn ni, a wedyn ni'n credu o Frankie Jones yn tynnu gwach Ben Bynel wedyn. Take your players away. Take your players away. Gret i gweld bach o tan, ond mae lot o gwthio dim byd lot arall. Dyddiau yma, sy'n siap. Ti ffili neud e? Mae un cyffwrdd yn gwyneb, mae cadw'n coch ti se. So, beth y pwynt yr un pobol chi'n gael lawr yw i'ch tîmet. You got anything to start with that? Rhys Jones fan hyn. Nothing. Okay. Joe, and captain. Who's your captain now, boys? We've gone 60 minutes, boys, with no problems. I'm not sure what started that. Neither is the AR. Okay, what we can't have, Joe, please. What we can't have is lots of players running in. Joe. No, I know. It's just me. But I'm trying to talk. What we can't have is lots of players running in. I get we may have missed something. Nothing I can do. Okay, what we can't have then, you as captain, start pushing players about next bit and everything. Okay, so we stick with the penalty here. You're not a creative boy, man. Have some respect, man. Bro. Someone's talking to you. Luke Price yn gweud wrth Joe Gage. Be wedodd e? You're an Abercrave boy. Have some respect when someone's trying to talk to you. Digon teg wedyn ni, Rhys. Digon teg. Ond fi'n credu nath Luke Price gweud just i wyndo bach. Oedd ddim Joe Gage yn hapus gyda penderfyniad y dyfarnwr, ond bach o sbri. Mae rhaid bach o gwyn wrth ware. Wel, mae Luke Price wedi cymryd mantes a dod i dîm reit yn y cornel. Dyma i chi Ben-y-bont yn dod. Oedd hwnna'n sgarmes. Oedd wedi cael ei tynnu lawr yn anghyfreithlon. Oedd e'n gyflym, felly bod e'n tackle unigol wedyn ni. Nash, Jevons, nath achosi'r ruckus fach na. Nash. Harry Olding nawr yn cario. Pen-y-bont yn edrych am ffordd nôl mewn i'r gêm. Benji Williams. Wedi hwn amlwg. Price. Pel fach i Bynel ar rythr. Ongl hyfryd gan y Corey Lewis. Ond wedi ymestyn. Odi ma fe. Gwaith gwych gan yr eilydd o fachwr. Yn ffindo'r bwlch. Bach fwy o gwmpo mas. Ond mae'r cais yn mynd i sefyll i'r gŵr yna. Corey Lewis. Mae Pen-y-bont nôl yn y frwydr. Mae'r 20 munud nesaf Rhys yn mynd i fod yn diddorol dros Ben a dwe. Cicyn yn mynd dros y pist, mae'n agos dros Ben. A wella bydd y gwallen a gyda'r cico gan Keelan Cullen yn dod i gnoi ar diwedd y gêm.
Fraser Jones wedi gadael Luke Price mlaen. A fel wedys di Ricky, yn lliwio'r gêm. Mae fe'n hen ben Luke Price wedi bod na ar y lefel ucha. Ond fe'n gallu dod â'i dîm o fewn. Mae'n hapus. 2. Odi yw'r ateb. Pen-y-bont 28. Aberafan 30. Cais pwynt bonus oedd hwn i'r tîm cartref Pen-y-bont. 5 cais i Aberafan, 4 i Ben-y-bont. Ond mae'r ciciau yn mynd i gyfri, ac ys 2 bwynt sydd yn ddi bellach. Eisiau lot o mynedd fan hyn, a control wrth o Pen-y-bont, just i wared y drannau cywir y ca. Mae'n siwrna hir o fanna i'r llinell gais. Ond unwaith eto, sim lot o mynedd fanna, sim lot o ddfedrwydd gan Aberafon throi y cic-os yn y bant. Dim eisiau o gwbl. Disgybleth Aberafan sy'n gwegiant ymer bach nawr. Tafliad i'r cefn. O, dwi wedi mynd mlaen na. Jevons. Colli afel ar y bel. Harry Holding yn cymwni pethach. Agos iawn. I fod yn cam sefyll o Aberafan. Kick Fox. Lan yn uchel. Tu fas y 2 rhigen, Scott El Nefo, tra da, cyn i'r bel gyrraedd. Gwych gan cefnwr Aberafan. Cyfle fan hyn gyda Aberafan, os maen nhw'n sythu. Maen nhw'n rhedeg mas o'r ufen ar. Kick-box eto, Rhys. Onside. Hold. Gêm flwyddyn diwetha, nath i'r holl ffordd o fe. Cic hwyr gan Luke Price i ennill y gêm. Mae bas ore. Gwaith gwych fyna gan Cam Ellis i ddadlwytho. Mae Pen-y-bont yn dod nôl mewn i'r gêm. Mae Aberafan wedi rhoi ambell i byntio yn amlaen. Mae rhaid i fynd nôl os chi'n cicio. Pas i Bynel ar y tu fas. Cadw i uchder. Wilkins. Mae di... O'n i'n meddwl am eiliad bod i'n mynd i stico yn nwylo Ben Bynel. Ond mae dros yr ystlys. Pen-y-bont fydd ar bil. Pen-y-bont yn stepo i fyny bach na risg, o mae'n odion amlaen. Na'r cwestiwn. Wel, na yw'r ateb syml agos gewn ni lain. Lain lan i Ben-y-bont. Dyma chi'r hyrddiad yn dod wrth nhw nawr. Corey Lewis a'i ddwylo nôl ar y bel. Llinell 2 rhigen. Aberafan i hwnna. Nash mewn. Oedden nhw'n gallu cadw'r sgarmau symudol ma fynd. Eisiau nhw sefyll yn sgwar fan hyn. Y law mas gallai fod rhywun yn y cell cosp hefyd. Bynel. Pas hir. Pas gwych. Wilkins. Arbennig. Colli Rowley. Am gais. Yn gwybod y mantes dyn nhw. Gwerth trial rhywbeth. Fel oedd Ricky'n gweud yr hanner cyntia, y paso o flaen y dyn yn creu y cais hyfryd yna. 5 cais i Ben-y-bont. Macaulay Rowley yn cael y cais. A Luke Price yn un o'n nhw nath greu y cais hyfryd yna. Ond unwaith eto, Rhys, fel o'n i siarad amdano Luke Price, i brofiad ei pigo'r pas noff. Gwych. Gwel y gwagle, gweld Frankie Jones yn jwmpo mas o'r llinell eb eisiau, dod i'r pel yn y gwagle. Gwych, arbennig. Pwyso i'r dim, pwyso y mesur y pas, arbennig. Dyma'r bas. Dros ben Frankie Jones. Wilkins ar bas ola i Macaulay Rowley. Luke Price. Perffaith o'r tŷ cyn y gêm, perffaith mor belled.
Perffaith. Unwaith eto. Rhaid I fi fod yn onest. Pan oedd Matthew Morgan yn gweud mae'r gallu gan Ben-y-bont I ennill y gêm yma. Nygon ni siŵr os ni'n credu fe yn y byd o. Wel, mae yno I bawb gael gweld nawr. Mae'n glir bod cred gyda'r boes ma bod nhw'n chi ennill nes y munud diwetha. Ond y peth pwysig iddyn nhw nawr yw cael y boes profiador I wneud y pethau da. Twyd, unwaith eto, twyd, tirogaeth yn mynd I fod enfawr nawr I cadw'r gêm yn fel mai. Bydd hwnna'n wyllio, bydd hwnna'n kick cost ma'n misgwydd fyna. Wel, oedd hi'n big hit y beth oedd hi. Aberafan yn dechrau gwegian nawr y bas gormod ar honna syth dros yr yslis. Ashton Evans oedd ar hyrddiad, Travis Huntley oedd ar dacl na. Ond ar gwaniaeth, Owen Erasmus arno. Yr rhif deunaw yma yn dangos I dibrofiad rili yn taflu'r pel uchel ddi mesur mewn i'r yslis. Na'r gwaniaeth rhwng profiad a ddibrofiad. Yeah. Time on. Mae Ceilen Carson Jones yno hefyd, dwi'n meddwl. Yn chwarae mewnwr, felly mae Scott Whitlock wedi gadael i'r cefn. Neb yn gweiddi oedd honna, ddim yn syth. Agos pel Ben-y-bont yw I. Maen nhw wedi llwyddo mynd syth trwy Aberafan fwy nag unwaith. Corey Lewis. Luke Davis yn ei daclo fe. Fe'n sôn yma, Ben-y-bont I llwyddo pinno fe mewn. Dyfarnw'n ei penderfyniad da, mae yna lot o dyfarnwyr mae yna'n jyst rhoi y kick-cost yn meddwl bod e ddim yn trial, ond oedd e'n glir bod e'n. Bynel. Mae fe wedi gwneud yn dda nghanol cae no. Fel yr ail dderbynnydd na, yr ail chwaraewr sy'n gallu dosbarthu'r bel mas. Price pwyso honna. Wilkins mewn i'r doi ar hugen. Cymorth yno. Mae eisiau mynedd nawr. Pel Aberafan dyle hon I fod. Trod las oedd hwnna. 9. Yeah, red line. Ys newid yn safle'r mewnwr nawr os. Dan Roderick ar y cae yn lle Harvey Nash. Dim Chris Williams ar gael. Williams di croesi dwywaith, ond dangos eto. Fel wedys di Ricky, dyfndra yn y garfan ym Mhen-y-bont. Mae'r llinell na yn shambles gan Aberafan. Neb yn gwybod beth oedd yn mynd mlaen. Maen nhw o dan bwysau, a maen nhw'n teimlo'r pwysau fed i nhw. Ond maen nhw'n dod I hunain dan pwysau, Rhys. Sym eisiau. Oedd ddim cystadlu o gwbl fanna gen Pen-y-bont. Pam wneud e mor gymleth? Lan y lawr, ennill y pel. Fel o'n i'n siarad am gynne. Ti'n moyn gweld I Torricky? O shambles na dwi. Wel, oedd hi'n edrych fel un o'r 70au, oedd hi, ti'n bod? Neb yn codi, ond neb a llaw gwyth neu dde fel Delmi Palms I ennill y bel. O'n i'n disgwyl I meddwl swyf jwmp o lan ennill hwnna. O bydde fe wedi. Cant a cant. Beth oedd Pen-y-bont yn neud? Lan y lawr yn y blaen. Cadw'n syml. Syth drwy'r canol mae Luke Davis wedi dod. Corey Lewis. Pen lan, llyged yr agor. Maen nhw'n trio mynd syth drwy'r canol unwaith eto. Mae Dan Roderick yn moyn y bil na. Blue to ground, blue to ground. Oeddi'r bel na ar gael. Nid hwnna'n sgamau symudiol wedi cat na. Mae ar y llaw. Lwcus. Pen-y-bont hwnna. Roderick. Hand release, Jevons. hand away now. Onside. Ti'n goffa dewis seren y gêm hefyd, cofio Ricky. Tackle. Lot y ti I ystyried wrth yn wneud y penderfyniad na heno. Rhaid cael meddwl nawr am y 5 munud nesaf yn gyda. Gwrthrycio da. Yn dod I pwysau syth drwy'r canol. Taro un o chreuwyr Pen-y-bont, fi'n meddwl ta Travis Huntley oedd e. Mewn i'r eilydd o fewn o'r Dan Roderick. Come on then, let's go. Is your mark? Yes, close. Nice and square.
Tia gryndo ar y dyfarnwr yn siarad hefyd i weld faint o amser sy'n ar ôl. Fes ni'n cadw llygad ar y cloc, ond y dyfarnwr sydd ar penderfyniad ola. Falle bod ni tyma bach ar ei ôl i. 5 pwynt sydd yn ni. You've lost your bind. I chi gweld y prop pen rydd fan hyn. Ie, i'r llawr. Ond, bydd bach o dadl man na, ble mae'r prop pen tin yn mynd fyd. Dwi ddim yn syth. Mae ie at ongl. Ar rai brydiau fan na, o dwi werth jyst gweud ail setio, achos mae'r ddoi ochr ddim yn gyfreithio. Pum pwynt o fantes i gan y tîm cartre Pen-y-bont. Llinell Aberafan yn effeithiol. Y tro yna, Erasmus. Bron a colli'r bel, ond mae wedi creu cyfle i'r captain. Gage, a mae fe'n mynd o dan y pist. Bron o dan y pist. Wel, oedd hi'n edrych bod yr eilydd Owen Erasmus wedi colli afel ar y bel, ond mae'r eiliad wedi creu bwlch yn amddiffyn Pen-y-bont a'r captain Joe Gage yn sgori o ddim byd. Ni'n gyfartal gyda'r trosiad i ddod. A 6 munud sy'n weddill. That's for 35-35. Just yr holl amddiffyn yn oedi. Wrthyn ni weld yr ail chwarae. Dyna oedd hi bron a colli afel o'n neud yn wirthiol i ffindo bwlch ac yn dadlwytho. Y lot gyda Joe Gage i wneud. Cais gwych. 6 cais i Aberafan. Trosiad yn gywir. A mae'r ymwelwyr nawr ar y blaen. 2 bwynt o fantes. Rhyw 5 munud yn weddill. Unwaith eto ni'n gweld rhywun profiadol fel Ashton Evans yn rolio i sleeves lan ar cwni off. Eisiau Pen-y-bont fod yn really eiddfed fan hyn a cael digon o mynydd. Sy'n eisiau neud dim bydol fan hyn. Dim cicio cos Ricky i fe, wrth gwrs, achos mae treffwynt yn rhoi cyfle. Ond mae'r penderfyniad yn mynd y ffordd anghywir. Liam Tobias yn cael ei gosbi. Liam Tobias gorffo gweithio mwy cael yma. Hwna jyst chwarae diog na dwi. Mae'n gorwedd na, dwi ddim yn gwneud unrhyw emdrech i symud. A i fod yn deg i'r dyfarnwr, mae hwnna'n penderfyniad cywir i fi. Mae'r gêm wedi bod yn gêm gyflym dros ben, achos dyn ni ddim wedi gweld lot o hwnna. Wrth gweld hwnna, mae'n arafu'r gêm, mae'n sbwylo chi fy chwarae. You roll earlier, fair enough, but you lie there and then try and roll. Lain Aberafan i wi. Meddiant yn lan. Shea Smallman yn y blaen. A pac Aberafan sy'n nawr yn mynd ar frwydr i Ben-y-bont. Trial gyrru'r holl ffordd trwodd. Cael ei ynysu dim y bach. Neu le mae'r bel, dwi ddim yn cweit yn siŵr. Pen-y-bont y moyn y kick-off, fe maen nhw wedi cael un. Be about 4. On the 5, okay? Number 20, side entry. Rhyw 4 munud sydd ar ôl. Yn mor agos. Dwi'n credu bod Ricky Guess yn gallu dewis pwy yw seren y gêm. Falle gei di gyfle i wneud e lawr yn studio, Ricky. Ydw ti'n licio hwnna? Wel, mae bach mwy amser fi'n ein feddwl yna, so fi digon apus. Aberafan wedi dwy'n y bel. Mae fe wedi cael dylanwad ar y gêm. Wedi weld Luke Davies. Faint mae fe wedi chwarae? 70 munud?
Ydy wedi heiddi falle seren y gêm. Pwy a wyr? Bydd e cant yn bakery tan y groes fori yn Port Talbot yn cael breakfast roll i gweithio ti'n nawr. Ei, mae fe'n heiddi fe. Mae chi dod i fe'n tablu os mae'n. Mae'r bel wedi seithi mas. Pwy sy'n cam sefyll fyna? Wrth gystadlu. Oedd y penelyn Harry Olding lawr. Ie, penderfyniad yma, ni'n weddol syml i wneud, ie. Bydd e'n diddorol gweld pwy roiodd y kick-off na Bantris a am beth... Wel, fi'n meddwl, Harry Olding o'n i'n clywed, a jyst i benelyn ar y llawr wrth gystadlu am y bel, fi'n meddwl. Mae fe'n pethau bach fel yna sy'n ennill y colli gemau. Fi'n i weld eto. So Liam Tobias yn ei tackle. Harry Olding mewn, ie, yn anffodus. Mae'n treul rigaled. Na beth mae eiddfedrwydd yn edrych fel. Eiddfedrwydd, mae'n gadael y bel i fynd, a fe nôl mewn y llinell i wneud i swydd. O, mae di miso'r cic. Erasmus wedi methu'r cyfle yna o flaen y pist. Felly 2 bwynt sydd yn ddi o hyd. Os na ddrama, wel, mae Pen-y-bont wedi cymryd y bel. Yn sydyn. Leave it now, leave it hand away. Y law mas, kick-gosb arall. Oedden nhw moyn chwarae, odyn yw'r ateb. Huntley. Sy'n byd yn nhw golli o Joe Gage. O, mae Gage yn mynd i gael carden felen. Cegan, dwi'n meddwl. Your comments running away are unacceptable. Off you go. Nid gyda beth i moyn o'r gapten, ife? Dim yn gêm o Dayton. Mae wedi regu at y dyfarnwr wrth y golwg, a dyw hwnna ddim yn peth dylen ni gweld ar y car agor. Wel, os wedi regu at y dyfarnwr, dyle hwnna fod yn garden goch. Mae ran i'r dyfarnwr beth mae'n rhoi, ond sy'n neb chi angytuno a hwnna, Rhys? No, yeah. Ti'n gwrando hefyd ar y dyfarnwr i weld faint o amser sydd ar ôl. No contest. Pêl Pen-y-bont yw i. Kick-gosb sydd angen yn nhw. Ddim eisiau cais yn nhw nawr. O, di'r bas yna ddim yn mynd i helpu. Benel, lawr, lan, y bêl dal yno. Ond nôl ma'n mynd ar hyn o bryd. Price, bas yna. Flat i Macaulay Rowley. Mantes i Scotel Nefo. Ife hwnna'r cyfled. Ie, Ricky. Ti'n hollol iawn. Lawr at ti studio, Ricky. Yn sydyn reit i ni gael gweld pwy fydd seren y gêm, edrych mlaen i glywed. O'n i'n gofyn os ta'r cyfle ola oedd e i Ben-y-bont y tîm cartref. Ie oedd yr ateb. Aberafan yn mynd â hi bach yn well o nhw na'r tîm cartref yn yr ail hanner. 11 cais mewn cracar o gêm yn Super Rygbi Cymru yn fyw ar S4C. Uchafbwyntiau, wel, sy'n eisiau uchafbwyntiau pan mae'r gemau i gyd fel hyn. Joe Gage, captain Aberafan, falle'n dod i ymddiheirio. Ond oedd ddim eisiau ymddiheirio am y cais nath e sgori. Cais allweddol. Ffantastig o gêm ar Nghae'r Bragdy. Siomedig fydd y tîm cartref. Pwynt bonus sydd yn nhw, 2 o nhw i weid y gwir. Pen-y-bont 35, pwyntiau llawn i Aberafan 37. Reit chwarae teg am gêm heno ma. Dywyniad yn cipio'r buddugoliaeth o Pen-y-bont 37 i 35 am awledd o rygbi i ddod ar y penwythnos. Hefyd, wrth gwrs, mae dyn ni Caerfyrddin, dim Casnewydd yn erbyn Pontypool. Bydd hwnna'n gêm gwych. Mae dyn ni Glynebu yn erbyn Caerdydd. A wedyn, mae dyn ni brwydr ar gweilod y tabl Casnewydd yn erbyn Abertawe. Ac wrth gwrs, ar ôl buddugoliaeth gwych yn erbyn Pontypool, bydd RGC yn croesawu Llanymddyfri i Bai Colwyn. Reit, gadewch ni weld sut mae'r tabl yn edrych ar y funud. Gawn ni weld, fech ni weld, wrth gwrs, mae Pen-y-bont a'r Dywyniad wedi chwarae gêm ychwanegol, ond Glynebu sydd dal ar top y
tabl, Llanymddyfri sy'n ail, Aberafan lan I trydydd, Pen-y-bont yn pumed, ond wrth gwrs fel wedes I, digon o gemau I fynd gyda ni. Reit te, yn ymuno da ni, mae'r captain Joe Gage. Joe, how did you find this game tonight? It was a brilliant game. I just want to say apologies for my yellow card. There was emotions were a little bit high, but yeah, great skills on show from both teams. I think Bridgend are a quality side, and they've been a bit of a bogey side for us. We can't seem to get into the rhythm of our attack, but I'm just glad we managed to get a win. You know, youngsters learning, so it's all good. An important try for you, Joe, and haven't lost it then, mate, from your winger days, beating full-back 1-on-1. I don't know about that, Lloyd, you know me, I'm a slowest back in the SRC, but I just run like my life depended on it. I scored a similar try against Bridgend about 2 years ago, and one of the Bridgend fans just came up to me going, you've done it again, so no, I landed to get it. I'm interested to hear, Joe, what was the message in the change room half-time? Because we were watching on the screens and it seemed like a calm change room in the Aberavon change room. It was a little bit vocal from a defensive point of view. To be honest, we didn't probably front up as we had liked to, like the Newport performance the week before. But yeah, it was all about getting back, resetting, what's our game plan. We knew we wanted to kick long against them, but in fairness, they brought the ball back quite well. So we just had to vary it up with our kicking game. Who looks after your defence, Joe? He's going to have a busy bit of analysis to do. And likewise, Bridgend's the defence coach will as well. So what are you expecting to see in training for the next week or two? Yeah, a lot of contact and also a lot of skills. I think we've got work to do on both sides of the ball, to be fair. Swanky, Chris Davis does a great job on offence and Nick White does a good job on defence. So, yeah, just getting back, but it's probably smashing each other. So. Joe, congratulations, mate. Great victory, all the best for the rest of the season. Reit te, mae Rhys nawr gyda Ben Bennell o Pen-y-bont. Ti'n iawn, Rhys? Ie, un tîm yn dathlu, un arall yn siomedig. Ben, fel neutral oedd yna'n cracker o gêm, ond sio mae'n teimlo I fod ar ochr anghywir o'r gêm yna, ar golled. 2 bwynt bonus I chi, ond dim buddigoliaeth. Fach yn siomedig, nes i'n dechrau'n dda eto, 3 cais yn y 20 munud cyntaf, ond fel ni wedi trafod trwy'r wythnos, just il-discipline ni eto, yn rhoi entries I nhw. Fi'n credu nes nhw sgorio 5 cais, fi'n credu nhw gyd I dod o entries mewn I 22 ni, o stupid stuff. Yeah, nes ni dod nôl yn yr ail hanner eto, ond, again, just errors ar y ddiwedd yn rhoi nhw'r cais. Beth am y byddach positif, fi'n gwybod bod chi wedi colli eich siomedig nawr, ond lot o chwarae da, lot o geisiau hyfryd, a ffindoch chi ffordd nôl mewn i'r gêm na, ti'n quite yn gallu cael pen y mwdl. Ie, ni'n gwybod ni'n gallu gwneud na, fi'n credu nes ni sgorio 3 case, starter o line-out, first neu second phase. Ni'n gwybod beth ni'n dda, a pryd ni'n cael y pil, ni'n tîm dda iawn, ond pryd ni, geto, ni ddim yn dal ar y pil yn ddigon dda. Ben, wel, dim llongyfarchiadau am hyn, ond mi'n siŵr byddwch chi reit yn y mix ar ddiwedd y tymor. Diolch yn fawr I ti. Diolch. Reit te, gêm anhygol fyna wrth gwrs. 22-21 ar hanner amser I Pen-y-bont. Aberafon yn cipio hi 37 I 35. Yn ymuno, da fi mae prif hyfforddwr Aberafon, Jason Hyatt. Jason, I'm sure you're very happy with that performance. Well, you tell me, because it was a bit nervous at the times, I expect. Yeah, it's like a roller coaster ride, isn't it? 18 minutes in and we're well in front, and then we give a penalty away. We end up defending a 5-metre driving line out, and then the game changes. And in fairness to Bridgend, they pulled a load of energy together then, and they played some good stuff. But I think the belief is building within the Aberavon squad. We had a great win last week against Newport. But I think momentum now is building. We were losing games like that last year by the finest of margins, including here. But to come to Bridgend and get a bonus point win is testament to the energy the boys fetched. Excellent. I just got to ask you, because I wasn't playing last week, but very different conditions to tonight. But you manage those conditions a lot better than Newport, and that's how you won. How much do you take from that as a coach to see you can do it in those conditions and do it tonight in a derby as well and dry? Yeah, I got so much respect for the players. We came through a lot last year and lost a lot of games by 1 or 2 points, and I think the learnings in that were huge. Last week against Newport, it was quite easy to prepare because we were on the back of a poor performance up in Ebbowville. But I thought last week we were superb. It's been a long time since we truly outmuscled the team, and I think that's what we did. We probably had a little bit more muscle up front, really, and
in those conditions, we were playing off sub 2 second ball. Yeah. So, you know, we were always on the front foot, and yeah, it was a really good performance. Well deserved. Jace, I got to ask you about the youngsters. You spoke about them first game. How impressed were you with them tonight? Yeah, superb. Dylan James came on, and Morgan James, you know, 2 young props coming right into the hothouse, and the first thing they did was destroy the Bridgend scrums. So we spoke about that in a huddle at the end, and those are the impacts you need from the youngsters coming off the bench, because you're not going to win nothing this year with 15 players. You know, it's a squad of 39, 40 players. So I was delighted to see those guys coming on and doing really well. Sam Matthews was playing championship rugby last year. He came on at half time because of a concussion injury to Felix Gilbert. I thought he did great in the second half as well. So yeah, it bodes really well when the youngsters are holding up their hands and playing some good stuff. Yeah, it's superb when your average age is 22, isn't it, Jace? Yeah, it's really pleasing. Yeah. So, Jace, you've sussed yourselves each other out all night tonight, right? So there's going to be subtle changes for next week. But what are your big work-ons to make sure that the errors that you made tonight in defence and sometimes the territory by overplaying, which is great, right? It's exciting, but high risk, high reward. When it comes off, it's great. When it doesn't, it costs you. What will be the things you'll be looking at to make sure you can eradicate from this week into next? I think discipline, we give away, I think, probably double-figure penalties, where last week we give away 10, and against Ebbw Vale we give away 16. So you know, there's a pattern emerging there. We've got to be sub-10 penalties. So we look at every penalty that we give away. We're accountable, and the players will have that sent to them tomorrow, and there's an honest conversation around it. But I think when the coaches do a fantastic job preparing the team, you know, they're tactically, technically really aware. I think having that energy to every single week is probably what makes the best sides in the world as good as they are. So we focused this week on not forgetting about old-fashioned values as well. And I think, you know, we've seen some of those when Morgan and Dylan came on there. You know, Nghae'r and Jordan had played virtually 80 minutes last week. And, you know, we knew we'd have to make a change. So seeing those guys coming on with that energy, that's really pleasing. So for me, it's just maintaining those energy levels. And we'll take a lot from that. A bonus point win over here. They beat the Quins a couple of weeks ago. Really good Quins side, stacked with Scarlets. So, very pleased. Well done, Jace. Jason, always a pleasure to talk to you, mate. And you. Llongyfarchiadau. Diolch, congratulations. Thank you. Reit te, wel, gêm anhygoel, a o un prif hyfforddwr I un arall, mae Rhys yn cwmni Scott Baldwin. Well, Scott, we spoke before the game, and you said discipline cost you. Did it cost you again? Look, I don't want to say too much, but yes, bluntly it did. It cost us, and that's not taken away from Aberafan. Aberafan executed a game plan brilliantly, but can't look away from. We spoke before the game about discipline, and it was again what cost us. And even when we got in front, we're under no pressure, not rolling away in the tackle. It's an effort. It's an effort and a want. When we're desperate and we need to get back in games, we always find a way. But we've had this conversation too many times with this group about having to be desperate to do things. So yeah, this is a really tough one to take, from us. I've got to be honest. Matthew Morgan said that we have the ability to win this game. In commentary, I was thinking, I'm not sure, but you proved me wrong. You scored a cracking try there with Luke Price's pass over the top, and then you had that control of the game. It just goes to show you've got it in you, but as a coach, that must be so frustrating. It is. We ride momentum really well when it's going up, but when it's going the other way, we struggle to stem it. The stem is team score of discipline. So something needs to change. Like I just said to the group now, I'm racking my brains with how you change it. You could have Jack Nienaber, Felix Jones coaching you from a defence point of view. Discipline and penalties are impossible to defend. It just means you end up 30, 40 metres down the line from like unnecessary areas of the pitch where we don't need to give them away. 9 days' time, you play them again. Yeah, and again, and look, it's really tough right now to take, but we're probably saying the same message I said pre-game. Discipline. Keep it under. I've said at half-time, we keep it under 10 penalties, we win the game. We didn't, we lost the game. Look forward to looking for that clash and the result next weekend, but I'm sure we'll see you in the top 6 this year, because you've got some cracking players and it was a cracking game to watch, Scott. Thank you. I'm glad it's good for a neutral. Yeah, mae fe'n dda i'r neutral yn sicr. Mae digon I analysgu'r gêm yma, llwyth yn mynd mlaen. Gadewch I ni cychwyn gyda cais gynta'r ail hanner. Lewis Marsh yn croesi am ei ail gais ar ôl adeiladu pwysau erbyn o'r llinell, Ricky.
Ie, mae fe dyn enfawr, Lewis Marsh. Mae'n neud i gwaith caib ar aw i dechrau'r symudiad, mae'n ennill y pêl yn y llinell. Ond beth mae fe'n neud yn dda, os ni'n gwylio fe fan hyn, mae fe jyst yn neud digon i fod yn dynamig, i neud siŵr bod e'n creu digon o momentum, i fynd trwyddo a sgori'r cais. I dyn mawr, mae hwnna'n sialens. Ond nath fe trwy gydol y gêm, pob tro oedd e'n cario'r bêl, oedd e'n mynd mlaen, oedd e'n dynamig dros ben, oedd e'n pwerus, a oedd e'n gostwng i uchder yn rwydd, a mae hwnna'n challenge i dyn mawr hefyd. Ie, a wrth gwrs, yn aml ni'n gweld fan hyn, pobl mor agos i'r llinell wen ac yn colli pennau nhw. Pa mor ddaw nhw fna i cadw pwyll a just ymlacio a cael y job di wneud? Ie, cadw pwyll, ti'n gwybod, oedd ddim wedi digwydd off y line, ond cadw pwyll mynd trwyddo'r cymalau, a ni gweld fi credu oedd Joe Gage yn latch fan'na. Ti'n gwybod, o fe wedi dod mewn a latcho y Marsh, ac fi'n echo beth mae Rick wedi dweud, oedd fi'n meddwl o Marsh yn anhygoel heno, wedi mynd trwyddo lot o gwaith, ac mae'n pwerus iawn. Mae'n am dyn fawr, mae'n gallu symud yn dda iawn. Yn union reit e. A wedyn, naeth Pen-y-bont taro nôl wrth gwrs, cais Corey Lewis ar ôl cic anhygoel yma. Luke Price, profiad diri off Mainc, a wedyn unwaith eto, adeiladu pwysau o'r llinell, Ricky. Ie, mae mor bwysig na dwi. Ond beth maen nhw'n neud, maen nhw'n twyllodrus i dechrau gyda, ond wedyn, maen nhw'n jyst yn cadw fe'n syml. Mae'n rhedeg yn erthu trad, yn bwerus, dod i ben yn ôl, a jyst mynd amdani, a ni wedi gweld hwnna lot heno. Sy'n wych. Achos, fel wedys i yn hanner amser, ar Bridgend mae chwaraewyr yn cael ei gor-hyfforddi, a mae'n neis i weld rhywun jyst yn mynd amdani. Ie, gwych ac am... Sorry, Gonson. Ie, o'n i wedi gweld e'n dod rown y cornel, oedd wedi gweithio galed dod rown y cornel, a wedyn almost sythu lan, a cadw ffeito ymlaen i cael y cais. Ie, a wedyn, wrth gwrs, oedd Pen-y-bont gyda cyffonau lan yn sgorio ail gais o'r ail hanner. Mae Coley Rowley yn gorffen hi, ond eto y dyn yma, Luke Price, am bas. Mae fe'n anghredadwy. Pa mor bwysig ydy fe wedi bod yn dod... Fi'n gwybod nath nhw ddim cael y buddigoliaeth, ond am argraff Luke Price di cael ar y hanner. Mae profiad yw e, a dangosodd e'r profiad yn syth. Rhywun fel Fraser Jones yn ei job gwych yn 50 munud, Luke Price yn dod mlaen. Just mor eiddfed, mor twyllodrus gyda'i pasau, ond gallu gweld pethau trwyddo'i brofiad, dyw lot o chreuwyr ddim yn gallu gweld, a mae'n enfawr i Pen-y-bont i cael rhywun fel Luke yn wario iddyn nhw. A oedd nhw wedi rhoi Brunel yn first receiver fyna, a rhoi Luke Price y tu ôl, so fi'n gallu dynyddio pas enfawr fe o roedd wedi gweithio. Ie, gweledigaeth gwych fyna. A wedyn, falle ddim y cais mwyaf, y cais gorau ni wedi gweld heno yma, mae'n bod yn wledd o ceisiau dda, ond bendant y cais pwysica. Joe Gage gyda 6 munud i fynd, captain ffantastig. Be ti'n neud o hyn, Ricky? Bach o look ar y dechrau, bwyt i cwmpo'r pêl fyna gyda Erasmus, ond Joe Gage yn ei beth mae wedi gwneud ers blynydde. Lle iawn, amser iawn, a jyst cymeryd i cyfle. I fod deg i fe, fel wedodd dyw e ddim y cyfle yma, ond eto profiad gwybod pryd i sythu, a wedyn mynd dan y pist. Ie, gwych, be nes ti o'r hanner i gyd, Swan? O, hanner wych, ti'n gwybod, o fi a Phil lan yn gweld y gêm, ac ti'n gwybod, 2 cais o blaen oedd Aberafon, a wedyn dath Pen-y-bont nôl, a wedyn Aberafon cymryd y gêm. So then, y gêm fel neutral, fel dweud y Scott Baldwin, yn wych i gwylio, ac ti'n gwybod, full o caisau, o'n i'n really enjoyo ffyn yma. Ie, a mae lot o pethau wych ar S4C i ddod i chi'n lwcus. Iawn, gawn ni weld beth sy'n dechrau ni off nos y fori am 8 o'r golwch. Ras Anthony Terra, tîm Lowry Morgan, bydd hwnna'n wych. Wedyn, cyfunachau llyfrgell Scott Cornell ar nos fawr am 12. A fel ni wedi gweld, dweud sawl tro heno yma, mae cyfres cyfan Rhys Patchell, Japan ar gic olaf ar S4C Click a iPlayer, a credwch i fi, mae fe'n werth wylio. Gwych. Pêl drwyd sy'n nesaf i'r fans pêl drwyd mas na, mae sgorio ar dydd Sadwrn am 5. Flint yn croesawu Llan Sawel, a wedyn wrth gwrs yr uchaf pwyntiau i ddilyn ar nos lun am 5 munud wedi 10. Dyna'r uchaf pwyntiau'r penwythnos ar sgorio. A dyma ni felly nôl i rygbi. Mae clwb rygbi ymlaen nos Sadwrn am 15 wedi 7. Rygbi Caerdydd yn croesawu'r Lions o De Africa. Wedyn mae ail ddarllediad, Scarlett yn erbyn Munster, clwb rygbi dydd Sul, 5 munud ar hugain wedi 4, ac wedyn wrth gwrs y dreigiau yn croesawu'r Lions ar y trydydd o Hydref.
A beth am hwnte, y dau prif hyfforddwr yn siarad am y ornest ni wedi gweld. Siarad, wel, digon i siarad amdano fi'n siŵr, ond mae fe'n neis iawn i gweld hyn. Bych chi'n meddwl, Siwan? Sa'n siŵr beth, bydde ddim rhoi tactics i ffwrdd pan oherwydd maen nhw'n gwynebu hunan eto mewn just dros wythnos, so sa'n siŵr bydde nhw'n dweud nawr. A Ricky, beth ti'n neud o'r ornest ni wedi gweld heno yma? Mae'n wedi bod yn wych yn dydi? Wych na dwi. Popeth mae Super Rygbi Cymru amdano. Chwarae, agor, lot o chwaraewyr ifanc yn neud yn rili dda, a just dangos i pawb gydre, mae talent yn Cymru at y lefel yma. Ie, yn union, Ricky, a dyna beth ni eisiau gweld yn y gyngred yma, efe, Siwan? Ie, talent ifanc yn chwarae gyda rai o profiad yn y gyrfan hefyd, ond mae'n ddim wych, llawn ceisiau heddi, blaenwyr yn mynd i gwaith a cefnwyr, ond mae fe'n dangos pawb gatre, fel dwedodd Ricky, bod talent yn Cymru yn dod trwyddo, a fel dwedodd ti, 22 oed oedd average age tîm Aberafan heno, boys ifanc iawn yn chwarae yn y gyrfan yma. Ie, chwarae teg i'r dau dîm ni wedi gweld heno yma. Yn brwydro Aberafon sydd wedi mynd ar buddigoliaeth. 37 pwynt i 35. Diolch am cwmni chi fel arfer. Ni wedi cael noson gwych dan gilydd. A diolch i chi am wylio adre. Tan tro nesa. Ta-ta.